Ya, malish. Yɛn nɛy tin ci ben online. Ya, kan announce ahead of time. Mi yun rɔɔd thin. Tëëkɛ ram mi cɛ request ko tëë dee shara dee ben thop kɛ kui̱ lat. Cua lo duɔ̱ɔ̱p in dee na lɛt kɛ jɛ, dee na rɔ̱diɛn gɛr kɛ jɛ. Tëëkɛ ram mi ci go̱r dee shara dee ben mat. Ko nhɔk ruac mi ci nɔ. Täämɛ mi cɛ kulɛ ben online jɛ kuacä mɔ. Ko dee. Ya, topic ruac kɛ kɔn dɔ̱ŋ cia nin wi̱i̱dɛ guamɔ. Kui̱ lat. Ko dee na rɔ gɛr di kɛ ciaŋ lat. Cä ruac kɛ jɛ kɛ kui̱dɛ. Kɔr nin di cuwä. Cɛ tekɛ nɛy ti tran kɛ interest ko go̱rɛ jɛ. Dee carɛ dee thuk. Ko nɛy ti ŋuan ca ŋa̱c ɣöö ca rik ɛn ɣöö ci na lɛt. Cɛ ti nyi ŋuan cɛ kɛ yar rɛy dhɔran ɣöö ŋu pen a lat ɔ. Kä duɔɔp in diɛn cua lo̱o̱ dee lat ɔ ko dee naath dee na lɛt. Riɛk tëëkɛ naath kiɛ tëëkɛ kumä min thilɛ gal lɛt kɛ jɛ. Ruac mi ciɛ nɔ ciɛ duŋ ram kɛl. Ɛn raan mi ti kɛ interest yɔ ko ti di car di mat. Kɛ duɔp in cua lo dee nar ɔ gɛr kɛ jɛ. Ɛn wä bi nar ɔ gɛr ci la ram kɛl, ci la kumä, ci la ram in both na kärɔadɛ, la dan kɔn dial. Go̱rɛ participation dan kɔn dial gu, dee ran car dan thup. Ŋu nɛ ran. Ŋu pen kɔn la dɔ. Kiɛ duɔp in diɛn dee kɔn lɛt kɛ jɛ mɔ. Kɔn tämɛ dee kɔn example kan la Gambɛl. Gaat ŋuan cikɛ thuɔk duël gɔrɔ ka nyuur baŋ thilɛ kɛ lɛt. Tëëkɛ nɛy ti kɛ ran gɔ̱a̱r thilɛ ran lat. Ca puɔr ila pur kɛ na dee wi̱i̱ni ca päl. Kɛn ti tɔ̱tɔ̱ mi nɛn kɔn kɛ. Mi tëëkɛ ram mi dee car thuk. Kɔn ila ruac di ca nhɔŋ ruac, but go̱r in duɔ̱ɔ̱p in dee society dee rɔɔd gɛr kɛ jɛ. Mi kɛ raan min guic dee raan a mat thi̱n ala car. Yeah. Ya, ram min kɔs kɛn ni ben, banɛ wä wä nhiam. Ɛn tämɛ min diɛ kam kɔn la car. Ɛn naath ɣöö wec yɛ wecdun, wecdun kɛ ɣöö lɛt yɛn thi̱n. Ɛn ɣöö ji̱n diɛl wec, kä thilɛ mi lɛt i̱ thilɛ luɔt. Ji̱n diɛl kɛ ɣöö wec cieŋ ɛ ji̱n. Kä ji̱n lɛt thi̱n ɔ. Ɛn tämɛ mi kɛn kɔn Gambɛl. Gambɛl nɛy ti lɛt thi̱n ɛn tämɛ kɛ ŋa̱ni. Diɛw kɛ gan man ni kɔn kɔ̱kiɛn bä kɛ Ethiopia. Raan bä thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi jäl kɛ jɛ. But iɔ cop kä Gambɛl bä rɔɔdɛ gɛr kɛ kɔr ni̱n ti tɔt. Ku kɔn lɛ guic iɛ ŋu, kɔn tɛm mu kɔn wä lar iɛ kumɛ. Ɛn min pen na wä ci na bi lɛt. Kɛ ŋa̱a̱t ti la bä kɛ Ethiopia tin kɔ̱kiɛn. La kɛn ɛ lɛt i̱di, ɛ kumɛ moc kɛ lɛt ɔ. Kɔn tɛmɛn almost kɛ time mi di la kɔn bɛl kumɛ puc. Tek dee bɛl kɔn kɛ duk ti ŋuan, ko dee security wec dee jakä ti thin. Ko mi thil security thil duɔm dee na lɛt kɛ jɛ. Nɔmɔ mi bɛl kɔn dial kumɛ. Ɛ nyɔk, Dee dup ti dee gaat dee lɛt, dee lɛt kɛ dee kɛ rialikä kɛ dup ti ŋuan. Either dee company ni, dee project ni, dee gaat ŋiɛc, dee ti rel ni rialikä. Tin cɔal ɔ dee gaat lɛt kɛ kɛ. Duŋni ɣöö ni kui̱ community, kui̱ government canɛ mi ri pɛl in kɔn as a society. Ti kɔn kɛ lat mi dee kɔn ɛ lat, mi ken kɔn ɛ lat. Ɛn nɔmɔ go̱o̱rɛ latdan kɔn diaal. Ɛn ɣöö ci manidan bi lät dee kɔn ɛ guic ciɛ thilɛ kɔn ti thi̱n mɛni kɔn i̱ dee cɔal i̱ ti raar ti kä diaspora. Kɔn tɛm mi nɛni jɛ ɛn ɣöö rɔm kɛ raan, ba raan rɔm mɛni gaat kɛ mɛni ciekdɛ. Ram mi di̱i̱t. Ɛn nɔmɔ guiɛ jɛ thilɛ jɛ kä culture kä nɛy ti kɔ̱kiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n rɔ̱diɛn except kɔn kä rɔ̱dan. Mi dee raan ɛ luäŋ ni däman kiɛ nyiman kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee rɔ luäŋ ɛ jɛ bi rɔɔdɛ jiath piny. Ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ, guiɛ jɛ jɛn dee kɔr ɔ gɛr kɛ jɛ mɔ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ mi dee raan rɔ gɛr kɛ jɛ. Kɛ nyɔk ram mi lo̱k lat guiɛ jɛ cä go̱ri dee rɔm kɛ lo̱k ni lat. Ram mi di cuɔ̱ŋ puɔ̱nydɛ diaal thi̱n kä cɛ go̱r bɛ lɛt bɛ rɔɔdɛ gɛr. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee rɔm kɛ jɛ mi jɛ run 18 cop ɛ wä nhiam. Ɛn nɔmɔ wä bɛ wä lät go̱o̱rɛ latdan kɔn diaal kɛ wä mi wi̱i̱ dämuɔɔr mi ci run kɛ thia̱a̱ŋ kɛ ca wur mi di̱i̱t mi ci jiök ci bi lɛt mi ci bi lɛt ci bi mi̱th ɛ kuän. Guiɛ jɛ cäŋ bɛ wä bia dak ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ run mi cɛ wä lɛt cɛ wä ŋa̱c ca raan dee wä ŋa̱c in to mi la lat i̱ gua̱a̱. Ya ɛn dee kam cɛɛt kɛl. Mi dan mi ti nɛy gɔ̱rä kuäär gäŋ gɔ̱r nɛy la nɛy ti ŋuan. A gɔ̱r nɛy dhɔr gual in wur mi cɔal i̱ Tut Pal. Jɛn cɛ rɔ rialikä köpɛ nɛy gɔ̱a̱r. Min la lɛlɛ, bɛ katdɛ, la katdɛ la jak kɔak kɛ ba naŋ rɛy cieŋ gua̱a̱th in ŋot bɛl cuŋkä ba wä kɔak kä larɛ. Iyɔ, mi ca bɛl ciec kä ca kɛ kɔm, ba bɛl dee kɔn dee ca kɔk kɛ katdɛ ba kɛ wä no̱o̱ŋ. Mi ca nɛy jiök wia no̱o̱ŋ ɛ ben rɛy cieŋ bɛl wa no̱o̱ŋ ni kɛ nɛy kɔn gua̱a̱r kɛ bi nɛy kulɛ bin cam la nɛy gak. To̱ i̱ la la̱a̱t kɛ ni nɛy kiɛ ɣöö ti nɛy cieŋ mi nɛy cieŋ. Mi dan nɛy a bɛl nɛy kuɔɔk cäŋ mi nɛy wa gua̱a̱r bɛl nɛy a guic yɛ duer. Kiɛ gua̱a̱r kä puc mi nɛy cieŋ. Dee nɛy yi̱k lɛt. Finally mëë cakɔ ben tekɛ dhor ci raan tekɛ gɔl ci raan ŋa̱c mi dan dee latkɛ mi la latkɛ gɔaa. Kɔ cäŋ ɛ kal ji̱ tɛth ɔ bi yɛn guic ni ɣöö dee wä go̱r ram mi dɔ̱diɛn. I̱ jɛn dee ben tɛt piny ɔnɔ kä ti yɛn thi̱n yɛn nɛy dee kual rɔm cieŋ yot rɔm kɛ yɛ kɛn dee ram min cua lo̱w nɛn dee kal tɛt piny. Ɛ jɛn dee lat ɔ. Dee pay thin, I mean. Kä yɛn i̱ cia bi lɛt. Kä kɛ yɛn i̱ di̱t di̱t. Nɔmɔ di rɔ kulɛ cɔl di, for example, te mi ji̱ ram mi di̱i̱t, mi ci run ku cop kä 18 wä nhiam, kä thil i̱ lat. Ɛ ji̱n ɛ kumɛ tek riɛk ɔ. Kä ci kumɛ mɛn cua lɔ tek riɛk, ci jiök ti kɛ riɛk, a ɣän go̱r ɣöö nɛnɛ, bi tek mi ji̱ di̱t bɛ ben rɛy wec. Ku value du kuël a ŋu ji̱ ram mi te nɔ. Ji̱n kɛ rɔɔdɛ bi rɔ thiec ɛn ɣöö ram mi di̱i̱t thilɛ mi latdä. Kä thilɛ mi latdä kɛ ɣöö dee society dee na rɔɔdiɛn change. Value du kuël a ŋu. Kɔ mi ji̱ ram mi te kä society kä thilɛ mi ku contribute kä society. Ɛŋu bi rɔ thiec yɛ ji̱n ŋa? Ji̱ ram mi te nɔ. Go̱rɛ jɛ ɣöö nɛn, bi rɔ yi̱k thiec ni kɛ rual. So value du ŋu kä society, ŋu ku contribute. Nɔmɔ, mi go̱rɛ dee kɔn dial address. And welcome, Elbow. Nɛ ni ɛtɛ? Ya, nɛ ni ma. Liŋi jɔw dee muc? Ya, jɔw du jɔw jɛ. Ya, Facebook te mi ɛ tuɔk lo mi wuran kä live ca ram ni diɛn nɛn ka. I don't know why. Oh, ikä jɔw ji̱n tämɛ. Kiɛn tämɛ guɛcä ni rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ tämɛ. Oh, ciɛ nɛn. Ci nhial guam mi ji̱n mi car, but piny guam mi ta̱thi̱n. I don't know. Okay, maybe dɔŋ ɣɔn ɔs guiecä kɔn da̱ŋ rɛw kɛl. Okay. Tëë dee mal puɔ̱ny? Ya, mal puɔ̱nydä. Okay. Ya, ruac ni nyin kɛ kui̱ lat? Ya, ruac ni ɛn kɛ kui̱ lat. Go̱o̱r dee kɔn ŋu mat thi̱n. Ya, I think point ci lat cä guic kä mi ci wä kä live video the other day. Cä guic ɛn ciaŋ ko com mi na ko Dee na lɛt, right? I think ɛ ruac mi gɔaa. Kä min di Martin, ruac mi dee wä kä wutni ci mɔ mɛn. Ɣöö wut jɛ la society jɛ la gɛr ɔnɛ. Wut jɛ la ker kɛ run 15 bakä mɔnɛ honorable. Bɛ car kɛ ɣöö dhɔrɛ ki wecdɛ bɛ lɛl di̱t i̱. But kɔn wuni Nuɛrä a cien ruac kɛ jur kɔ̱kiɛn. Ki yɛn i̱ tekɛ live kä video guic kɛ nɛy ci raan mi ker kɛ 15 bakä bɛ car kɛ ɣöö bɛ ŋu lɛl. Have you ever asked yourself this kind of question? Because ɛn ɣöö ji̱n bi la̱t bi nhɔkä, it has nothing to do with your physical ability. It has to do with your mentality. Kid all generate in an understanding that the concept of surviving as an species or individual. Yeah, so kan wä nhiam guɛ jɛ topic mi gua. Kä one of the thing mi nöŋ kä live video bi kɔn duŋ Kuɔth bi kɔn bä ŋak. Kɛnɛ duŋ Bible, kɛnɛ also duŋ lat bɔnɛ. Ko cɛrɛ mi cɛ understand the way I've tried to study your concern. Ɛ wä guic ɛ wä in Christianity ki ciaŋ Kuɔth ni many, especially within society dan kɔn Nuɛri cɛ kɔn jakä ni ti nyuan. I think that's a good topic. We could, for the sake of people listening, ki dɔŋ ci kɔn time di bi wes along, we could maybe come another time to also, you know, memorize all this stuff. Yeah, but I think a topic you can add, thilɛ ŋa̱t di, thilɛ riɛk. La wä lat topic mi ci kɔn tha̱a̱ny kɛ kui̱ lat ci jɛ ni. Kɔn wä kui̱ lat, we are going to address the obstacle tin cua lɔ pen a lat kɛ ŋuni. Maybe kä my own interpretation kɛ understanding, la religion kuacɛ lɛli a part of tin ŋa̱t a problem kɛl min cua lɔ pen a lat. Ci jɛn. Yɛn in kɔkiɛn tin guicɛ, yɛn i̱ ciɛ jɛn pen a lat ɔ, min pen a lat ɛ dɔ̱diɛn. Yɔ my own understanding di present di lat. Religion kɛ liw ta̱a̱n ci kɔn kɛp kɛ jɛ. Thilɛ la ta̱a̱n guic di lat kɛ jɛ, ci riɛk. Mi ci go̱r te mi di mat thin. Nyɔk religion bä, dɔŋ ci liŋ kä video ni kä dɔ kɔŋ. Tëëkɛ verse ni ti gɔw kä religion ti cum na kodɛ na lɛt. Yeah. Ɛn nɔmɔ, dee kɔn ɛ guic bɔ, you can add it on relating to lat. Yɔ mu kɔn kɔ religion take perspective ti ŋuan ti kua define kɛ. Mi ɛ kui̱ tɛk ɛmɛ dɔ̱diɛn, okay, bi kɔn ɛ pɛl, but mi wä kɛ kui̱ lat, mi tëë mi guici, mi dee mat thin, dee mat thin bɔ. But in general, in terms mi ci kɔn communicate la wä ci la rɛ kɛ kui̱ lat dee kɔn right, you know. Yeah, exactly. Case of religion dɔŋ dee kɔn ni ci ram mi ci kam assignment ne ŋa dee kɔn. Ɛ gari cɔali Babur, kɛn in bi ne kulɛ jik this weekend. Cien busy long, but bɛ ruac kɛ yɔ kɔn thok yɔ. Yeah. Then bi kɔn kulɛ kɛ live. Okay, let's talk about the work. Yeah. So, pieth kɔ rol buny. Yeah. Pieth rol buny bɔnɛ, you know, like, mëë ta̱a̱ ka Addis Ababa ni thin la ni jek ini kɔn iti kɔn di ci guɔr kɛ kumɛ ci ka̱c dɔr kä South Sudan. Honorable, ta̱a̱ la guic ni mi ni ka Addis Ababa kɔn dhɔl ŋuan. Diri ŋa̱c bä ŋak mɛ ni, what are the mentality made up? Ɛn tämɛ kɛ kui̱ lat. A ce̱tkɛ mi ci lar mi nan ruac mi wi̱i̱ kä wuni. Kɛ wut jɛ la gɛr society mɔnɛ. So ji̱n raan rɛy tëëkɛ nɛmɛ mi ci ben rɛy tëëkɛ nɛmɛ ni, you have to solve certain problems. And one of the problem mi duŋ buɔth bi yik solve rɛy tëëkɛ du bi solve. One of the reason mi nuŋ raar guamɛ ni, oh, I could not manage to see my wife going to bed hungry. I never dream of coming to Canada. So kɔn ci kɔn tɔk buar, Honorable. Ko kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn guic kɔn dɔ̱ kɔn iti lazy ni. And I will tell you why this come about. Te kɔn kɛ option ti ŋuan. That's why you see, we are able to not do anything. For example, Gambel, dee mi ci wä Gambel, diri ram kɛl jek. Wut kɛl dɔŋ thiek lat käp ni ki̱n dhan di kɛ pay. Te nɛy ti jɛn a rɛw dhɔr. Kɛ wä marna. So kɔn Nuɛri ciɛ nan mi cɔal egalitarian tendency. Cɛ kɔn jakɔ bi kɔn nyuɛn kɛ guic kɔn ɛ ɣöö mi ti kɛ duɔ̱ɔ̱r cieŋ kä kuiɛ bi kɔn diaal dee kɔn nyuak kɛɛl. So I'm able to step back a little bit because ŋa̱c ɛ ɣöö nɛmɛ dämaar, mɛ ti kɛ duɔ̱ɔ̱r ni bi nɛy nyuak kɔn jɛ. Now ɛn ram kɛl mi ku advocate for egalitarian society. But egalitarian society la tëë disadvantage mi di̱i̱t lɔ̱ŋ when the people tin kucä lɛ embrace kan kɛ educated on the issue of work. Lat cä lan nan wä beri ŋi̱i̱thdu ji̱ raan. Bee kä ciaŋdan piɛth ji̱ muɔr kɛn guur bɔni. Ala dhɔrun mi ca yɛ pi̱i̱th thi̱n kä guic ji̱ na lɛt kɛn, you are more likely to work. Kɛ ciöt thukɛ, this is the first honest thing you will ever see. Thilɛ gua̱a̱m dɔ̱diɛn la raan ciaŋ wä dɔp thi̱n, mostly la tëë cäŋ. Ala kɔnɛ te kɔn kɛ history mi jiɛɛk ɛn tämɛ. Kɛ for the last 70 years, especially kɔn Nuɛri, ca kɔn rɔm UN. So it has created a culture of lazy mentality whereby ku kɔn relax. So do̱r wec mɔ la ja gɛɛr wut. Kä wut mi la do̱r a gɛɛr kɛ jɛ ki wecdɛ ɛ ɣöö mi guic ciekdɛ. Ki nyiman ki man mi li̱w kɛ buɔth cɛ dee niɛn. So if you are able to sleep mi näk muɔɔr buɔth, something is going on with you as individual, ci muɔ society kɛ jɛ. So you must make a point to end that problem. Because what is your reason to be alive? Some of the problems you encounter, wi̱c muɔ̱ɔ̱n te kɔn thi̱n ni ɣöö you must solve those problems. Kä one of the things they solve so easy ɛ buɔth. Yeah. Yɛn na ŋa̱t gar yɛn ci rɛ mi cɛ nɛn online a mɛ te ɣɔm kɛ nɔn janɛ. Yeah, yɛn go̱rɛ ben. Ɛn tɛmɛ mi ŋuɛcä jɛ nɛn mi nhiam mi dee kɔn lat. The first thing. I'm not seeing it. Kɔn berɛ jɛ? Yeah, dee berɛ. Yani ci dee suggest wä kä. Ŋa̱t di. Yɛn mini request, mini lɛl, mini request jak. Mi liŋ ya. You can join. We want to learn from you. Mi liŋ ya di ŋa̱t di request. Yɛn will my you up. Yeah, but I think continue help. Yeah. Yeah, I think we better. Yeah, you lam nga nguk you better because like a conversation. Ci speech ni. Yeah, tell her, man, you know, but me, okay, okay, let me ji nguk, huh? Mɛn ci lat very clear. Ji̱n riɛk in di̱i̱t jakɛ wuni, ɛ kɛn dee lɛ tɔ alɔŋ ko bi society bi rɔɔdɛ gɛr ko. Yes. Responsibility ko bi family du bi yiŋ miɛt. Yes. Ɛ ŋa̱t mi gɔaa, ɛn car mi ci nɔ, mi ci kueŋ piny ɔ. I think, wuni. I think bɔ. I think bɔ mɛn dɔ̱diɛn bɔ ni kɔn ci kɔn mɛn kɔn ci kɔn kɛ nhɔk. Because honorable society kɛ li wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɔn thi̱n ni bi China ni bi guic. Ni̱n kɛ lat ɛ wä nhɔk raan cieŋ ti min ti thi̱n. Nhɔk raan ciekdɛ kɛ mɛn kɛ, kɛ man kɛnɛ gua̱n kɛ nyiemani. I think kɔn nyiemani kɔn, kɛnɛ mani kɔn kɛ mɛn kɔn ci kɔn kɛ nhɔk to an extent ko dee kɔn kɔn sacrifice. That's why you will see diri kuɛn dee ciek du li̱w kɛ both gua̱mani. Cieŋ ni ɔ diri piu jɔm tar yiër Gambel guam di ma di tum a tum diri kɛ wac kɛ di kɛ kɔk. You don't care about her. Ɛn wä bi dola di ran la kɔn a tuɔk when you are concerned about something. I think we are not concerned about the way our people are, especially our families. Because if we are concerned, we can do something. And that is a mentality we need to change. We have to be very concerned the way our women are. Ko mɛn kɔn te mi ci guic kɛn te mɛ, kɛn the lowest of the lowest on earth. Wuni ci ka mar ci kɛn tath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn, but we are not able to do that simply because we are not concerned about them. Look, ala laundry, lɛ dee wut kɛ ɣöö di̱t, lo̱k ɣöö bi ciek rɛ bi la kɛ tetdɛ kɛ bieyni. Yeah. Ji̱n tëëk mi la lat kä Gambel, kä ŋa̱t kä live video for the last 10 years, ɣöö riɛk pi̱n kä Gambel dee kɔn solve. Yeah. But we are not able to solve that because nhɔk kɔn ɣöö dee mɛn kɔn dee ŋuɔ̱t mi kap kɛ pi̱w kɛ ɣɔ̱thkiɛn. You see, like, min lat dee jɛn ni ɣöö bi kɔn duɔr yi̱k cieŋ ki kɔn ciaŋ. Bi kɔn ciaŋ, bi kɔn mi gɔaa yi̱k nööŋ rɛy thi̱n. Ki ciaŋ nyuɔ̱n mi dee kɔn thi̱n ni. Bi kɔn kɔn nhɔk ni family ni kɔn. Bi kɔn kɔn nhɔk ni mɛn kɔn. Will care about how they are living. District kɔn dɔ̱ kula gɛr. Sorry, Elbow. Ŋa̱t cir mi ti background ni yɛn cɛn. Oh. Di, okay. Di rɔ mute kam lero. Kɛ ni riɛn jɛ kɛ ni welcome. Thank you, thank you. Yeah. Yeah, ɛ point ɛ kɔ conclude yɛn kulɛ ben yɛn ni berɛ ma through. Well, thank you. Yeah, so point ɛ bɛ kulɛ conclude ko conversation ɛ kɔn ɛ bɛ kɔn intellectual who are just talking and helping other people also, ourselves too, right? Ɛn mi lat ɛ point ɛ mi nɛm kɛ ciaŋ ko ɛ kɔn kɛ ciaŋ nyuänä. Kɔn canɛ jɛ accept wä kɔn ti kɔn ciaŋ nyuänä. Because ɛn tämɛ ni ɛ kä wecɛ ti kɔn thin ɛn Honorable Gatluak. Ciɛ kɛ wuni la wuni nuɔ̱ɔ̱ri pa̱nykiɛn pa̱ny. Bi jiɛɛn ji̱n wut bi ben dhɔr ciek mi dɔ̱ŋ tekɛ gaat mi tekɛ ruaadɛ tin mën la cɔal kɛ single mother. Bi ben cieŋ cieŋ. Bi ja̱a̱n nɛy ni ciek bɛ jiɛɛn bɛ wä lät but ben ji̱ tɔ̱ɔ̱cɛ. Are you okay? What exactly is that? So bi ciek jiɛɛn bɛ lät kɛ pay. Ɛ yɛn cieŋ kɛɛl. Ci lät. Kä tɔ̱ yɛn. Kä ji̱n i̱ ciekdu. What exactly is that? Mi ti juey derɛ gɔaa. But mentality mi no̱o̱ŋ jɛ i̱ ɣöö kɔn pa̱ny kɔn kun wuni. We do not care about our family. Camera dä tëë riɛkä? Ɛ kä cɛ gɔaa. Analysis du very clear. Honorable, camera dä tëë riɛkä? Ɛ? Camera dä wa tëë riɛk. No, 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 thilɛ riɛk mi nɛn thin. You are very clear. Okay, kä garan. I think yeah, kuacɛ ŋa̱t thilɛ camera, thilɛ riɛk mi nɛn, jɔɔc gɔaa lɔŋ. Mɛni mic dum rɔy kɛ ji̱ mi bä jɔɔc ɛ bä kɛli ni ku dial ci rɔ mu jɔɔc. Iwa, I'm not on camera. No, yeah, jɔɔc. Maybe daŋ dɔŋ nɛ independent ram mi ci comment jɛ kɔn jiök jɔɔc yɛn dial gɔaa. I don't know, maybe dɔŋ ram mi tok piny mi dɔŋ cɛ ji̱ guic. Bi nɛn kä comment ni ji̱ nɛ independent dɔŋ. Yɛn welcome. Ani ci lɔc na tɛn. Okay. Yeah, thank you. Yeah, thank you, thank you. Yeah, baka, camera da diɛ cɛ bä jɔɔc gɔaa cul gɔaa. Yeah. Ma go̱o̱r problem. Yeah, cɛ bä. Yeah, mi tɛ ko ci liɛŋ piny. Yeah, ji̱n go̱o̱r gɔɔk den a liɛŋ kä ji̱ number one. Ji̱ role model kä society dan. Ko ji̱ ram mi ŋi̱i̱c lan instructor kä university. Kä ji̱ candidate gɔri PhD du kä la wini dee wec bi wä may kɛ rɛc bi liec. Gɔri bɔk ni. Therefore, ela we need to create a generation like you ko ɛn ran di time du ko mɛ te dial lɔlɛ di ko you know how to manage your time. Ŋäc ji̱ when to take rest, ŋäc ji̱ when to do your job. And society mi ci nɔ go̱r kɔn bi kɔn create. Jɛn rual kɔn kɛ jɛ kɛ media ni ciaŋ. Therefore, ɛŋu ci nɛn ɔ kiɛ ŋu di thok la input ɔ kä duɔ̱ɔ̱p in cualɛ di kɔr gɛr kɛ jɛ. Kɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n society mi nyuan economically, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee mi win kɛ jɛ politically, socially, culturally, thilɛ jɛ ca dee mi recognize wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Go̱rɛ jɛ bi yɛn yik tekɛ economic base mi gɔaa. Bia lɛt. Ŋu di mɛn di thok la car ŋu. You're highly welcome. Yeah, thank you. Yeah. Ci lɔcdä tɛth ko cɛ join kä topic lat in a bä. Topic mi very important. Yeah. A la laziness. Riɛk kɛl kä riɛk kɔn kä jɛn the major one. A jɛ riɛk in di̱t ni jɛn alɔŋ. Kä min di̱tɛ a jɛn community. Cɛ lon nɛ kɔn kɛ nyuan. Ɛnɔnɔ. Bä ruac kɛ ta̱a̱ cä gɔ̱a̱r kä bok dämɛ cɔal i̱ Getting Rid of Nonsense. Ta̱a̱ dee nyuan dee woc kɛ jɛ. Nyuan wucɛ dee wocɛ. Go̱o̱r ni kɔn diaal cɛ ram kɛl cɛ go̱r. Kä kɔ min dan min te thi̱n ɣöö tëë mi cɔal i̱ negative criticism. Ala ni tin kueth kɛ, they are the wrong people. For example, mi te wut mi guic mi pɔl puɔ̱nydɛ, very healthy, very fit. Dɔ̱ŋ cɛ lɛt ɛ nyuan. But cuc gaatkɛ. Ram amäni ca bi criticize ko̱o̱dä rɔ kulɛ gɛr. Ba däman ɛn dɔ̱ŋ min luäŋ lat ba criticize ni. Ɣöö ŋak jiök dee dhol ja cuc kɛn ji̱ gualɛ kä tëë ŋɔak. Ɛn amäni ɛ negative criticism. That mean community cɛ ram ɛ kulɛ lɛt in ca kulɛ dee kueth a jɛn kueth kɛn puɔ̱nynɔ. Dee community dee puɔ̱ny mi gɔaa yien, ɛ puɔ̱ny mi gɔaa. Dee community dee kulɛ wee di kä raan ɛ puc mi puɔl puɔ̱nydɛ. Ɛŋu lo̱k ɛ lat ɔ. Ram mi ni ji̱n dee kueth ɣän ko dee ku lɛ dee wä ŋak ɛ wu ŋak ɛ ram mi nyuan ɛ tëëdɛ ram mi tëëdɛ ca bi kueth. Gat ram mi jɛl bɛ gɔ̱ŋ ni rɔɔdɛ tuut di thämi latdɛ thämi latdɛ ko ŋäc jɛ tɔ Nuɛr culture ca thi̱n. Ala ŋuak kɛ nyiŋ nɛn diaal gat ram te duɔ̱ɔ̱r jɛn ba kueth ci jɛ lat yɛ kɔ ram mi. You see? Nɔmɔ ni cualɛ jɛ negative criticism ko thilɛ ala kueth kɛ ram mi kulɛ lɛ tɛmɛ ɛ jɛn guic kueth kɛ mɔn kɛ rolat. Confusing criticism point de ci negative. Yes. Ɛ jɛn ɣöö ŋak kɛn a kuën mɛn ŋak kɛn a mɛ lɛl ŋak kɛn a mɛ ram mɔn ram mɛn kuk say lɛ tëk kä jɛ kualɛ kueth kɛ point ram mi kueth rɔ nɛk ru bi ŋa wä lɛ. Ma nɔmɔ ni confusion ci na confuse kɔ mi dan cɛ confuse kɛnɛ. Ɛnɔnɔ kɛ mɛ ca car ɣöö duɔ̱ɔ̱p in dee kɛn dee na wä lɛr kɛ la na car bä duth mi la la Nuɛri a lar. Ɛnɔnɔ kɛ mɛ ta la dee jiɛn kä university bä wä may. Bä wä may. Yɔ tëë gar mi cäŋ ala cäŋ gɔ̱r mi di̱t kɛn gɔ̱r ba mi ca jiɔ ca nɔ may wa kɛn ma an dee wä may dee. Okay kä yɔ mi cä luny jɔk. Ɛ kɛn jɛn may mɔ kun a survive thin dämɔ dee kun understanding nɛ kɔn. Lan ni ji̱n every weekend bä wi̱i̱ yiër bä rɛy kä nööŋ bä kɛ bä kuak lan ka kɔk bä kɛ nööŋ mɛn ni Adith lan ka nööŋ. Ɛnɔnɔ. Jiök na bä ro̱l lan mɛn cikɛ kɔn can. Di to man lɛn darɔ man lɛn darɔ mi cikɛ kɔk man pɛlɛk te yio̱t pal ni la in kɔk ni sut ni. Man pɛlɛk te yio̱t yio̱t sut kɛ di kɔk man lɛn cop wɛl man lɛn wɛl mi ji̱n cikɛ moc duel liɛn. Ci lät kɔŋ cikɛ päl. Ɛnɔ la mi̱thi ni nyiŋ bikɛ kök bɛlkiɛn kä moc kɛ pi̱w tuŋkiɛn kɛ pay kä rɔɔdɛ ci dee a pok la ni rial dee na survive kä ji̱. Ɛnɔnɔ. Ci jɛn ɛn dhɔkɛ. Ɛnɔnɔ. Ala nyiŋ kɔn mi ji̱n guic kɛ nonsense cikɛ rɔ circulate. Let's say ji̱n go̱o̱r jiök ran to ji̱n ɛ bey li moc thuk ciɛ moc thuk. Okay, cɛ survive ram ɛ wut cɛ survive. Mi cɛ survive cɛ lät mi cɛ te like cɛ te kä ki̱n te kuɔr bir bɛ köni wi̱cdɛ jɛn cɛ riaŋ. La ben nyamɛ te wäth bɛ ruet bɛ nyamɛ dɔŋ ruet bɛ nyamɛ dɔŋ ci society cɛ riap bɛ gua̱th thilɛ kɔn ciɛ mi dee rɔ. Ji̱n mi rɛŋ wä guɛnɛ ti kä South Sudan te mi cu guic jɛ. La lo̱k ni ca i̱ moc kɛ contract $700 la na leth kä Facebook ni ciaŋ. Ba i̱ moc kɛ contract $700 NGOs a month and then bi kuɛn i̱ cieŋ mi dɔ̱diɛn. Kä maybe it is just 6 month contract. I think the problem dee lar ɣöö kui̱ny ŋuani. I think kä kui̱ny ŋuani ci ɣöö kui̱ny kɔn mɛn tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Like we need to have more knowledge to understand the way our life should work. Okay. Kui̱ny ŋuani kä kɔn ci ɛ kɔn ci naŋ i̱ ciaŋ dɔɔr no. Ɛ ɣöö thilɛ kɔn enough information to understand ɣöö ta̱a̱ nan dee kɔn ti dan dee kɔn move forward didi. Ɛn. Ɛn cɛ wee to la na jiö tɛ mi te gar mi yirɔ moc kɛ company. Company yɔ la dee duar guɔ mi cɛ nɛ wɛl nyɛr wɛl kɛnɛ wun wɛl cɛ kɛ naŋ thi̱n wä kɛ lɛt. Ca jiö thaar dee kɛ ben cikɛ ruet kɛn diaal nyɛr tɔ. Society dan dee wä nhiam dee. Ti society dan cɛ dee wä nhiam. Tɔ ni general cualɛ kɛ nonsense. Kɛn diaal kɛ nonsense. Alo jɛn ca la dee bok dan getting rid of nonsense. Okay, mi kɔn wä ben kɔn kɛ nyuan. Nyuan dee wä ji̱ dee rolan. Thilɛ wec mi dɔ̱ŋ dee kɔn wä gɛr two policies only. Two policies. Mi cual turɛn kɛnɛ mi cual sending consumers to work. Consumers kɛnɛ in mi ni kɛn Europe. Ɛnɔ. Ala turɛn a yɛn mi la dhɔl nuɛr ja use mi dan mi ca guic la dhɔl nuɛr mi kɛnɛ guic tɛɛr am pɛl rɔɔdɛ la logo lat. La thil mi bec puɔ̱nydɛ kuël a pɛl rɔɔdɛ. Bi na may wa ci na rɛc bi na may bi na may ki may kɛnɛ tuar. Ko ŋäc kɛn ala na mi̱th kɛl wänä ɛ mi̱th kɛl mɔnɛ ɛ jɛ la advantage kä lazy people. Ɛ guam bi kɛn wee okay gar bi dam ɛ te wi̱c maydɛ. Ɛ mi ca legalize ɛnɔ bi ram ɛ te wi̱c mac bi ram ɛ te wi̱c mac thilɛ ɛ ram ɛ nyuandan bɛ ŋa guic. Bi na nyuur. Ɛnɔnɔ turɛn ca kulɛ lat ɛ ɣöö tëëkɛ nɛ dhiec ti ca dee moc kɛ turɛn ti ca dee dap. Nɛmɛ ɛ student. Nɛmɛ ɛ jal. Nɛmɛ ram te juey. Nɛmɛ ɛ duaaŋ. Nɛmɛ ɛ gat. Nɛ dhiec ɛ teni ɛ cäŋ mi̱i̱thi kɛ. Gat ɛ jɛ la future kä society ram mi student thilɛ time dee lɛt kɛ jɛ ɛ future bä ram mi duaaŋ cɛ na kɔrɔm ram mi jal thilɛ ram mi ŋäcɛ kä area guam. Ram mi te juey thilɛ mi dee lɛt kɛ jɛ. Te rɔ kɛn policy ni dhɔran tämɛ. Ɛ kɛn nɛ dhiec tɔ ni kɛn bɛ lɛt tɔ mɛni guayɛ jɔr. Ram mi pol puɔ̱nydɛ kä cɛ gɔr kä ci duaŋ kä ci thilɛ juey kɛ. A jɛ ni ɣöö dee muny ni ɛ duɔr ma kum ni rɔ man pɛlɛ an da̱rɔ. Kiɛ bi muc buɔyɛ. Kiɛ ben yi muc pɔrɔ ti bi wä pur kɛ. Thilɛ wei gua̱a̱dɛ cäŋ jɛn wä go̱ny ni wä kuoth thilɛ right ram thilɛ right cäŋ right kɛ. Dhɔran mi guic yɛ mi ku buny bɛl mi ku buny lut mi kua lut buny ma la lɔc ran jiɛk bi cɛ tɛ kɔdɛ mi ci mi tɔt nɛn. Ma la yɛ ŋic be something is really wrong. Yeah, yɛn tëëkɛ puɔ̱ny mi gɔaa mi ci lat kɛ. Kɔkiɛn dee yɛn kɛ ruany kɔ dee yɛn mi share yɛn kɛ kɔ dee kɛ jiɛk nɛy ti kɔŋ. Yeah, tëëkɛ mi pa yɛn lat in tämɛ duŋ tu rɛl mɔni. I think, you know, tëë ɛ puɔ̱ny mi gɔaa lɔŋ lɔŋ gɔaa lɔŋ. Tëëkɛ mi gam jɔwdan, I don't know what is that. Yeah, I don't know. Yɛn ci thuɔk ci yɛn. Yeah, dee conclude ni jɛ, dee conclude ni jɛ. Yeah, dee conclude ni. Bi duni cua del bo. Dee conclude. Yeah, ɛn min te thi̱n ɛ jɛn ɣöö mi kɛn kɔn rɔ kɔn guirɛ gɔaa ba ŋa̱c ɣöö nyuäni ba thuk di. Thilɛ dhɔran cä rɔ bä gɛr. Cä rɔ bä gɛr. Ko̱n tämɛ tëë nɛy ti kuɛn män diɔ̱kni ko̱ ti däman kɛ duɔ̱ɔ̱r. Nɛy ti kuɛn män ŋuani ko̱ ti däman kɛ duɔ̱ɔ̱r. Tɔ̱tɔ̱ni thilɛ ka̱m mi dee kɔn ɛ kuany. Inɔnɔ. Ko̱n te ram kɛl ti däman aŋa̱t bɛ wee mi rut ni nyier ca wä nɛy ti ŋuan wee mi rut ni nyier ko̱ däman ri jak guamä. Nɔmɔ ni cɛ kɔn dee naŋ. Nuäär physically ci nyuan. But ɛ jɛn a ti tiööri ca jiäk rɛɛk ko̱ rɛy cieŋ thilɛ kɛ rɛy cieŋ tɔ̱tɔ̱. Rɛy cieŋ nuääri nɛy diaal na däk piny cieŋ. Bi jiäk bi gua̱a̱r bi wä kuany kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ dhɔl bi wä kɔɔdɛɛni wut dɔ̱ŋ bɛ wä kak kiɛ bɛ wä naŋ. Man di̱t bɛ ɣɔl ɛ gua̱a̱ bi dua̱a̱ŋ bɛ guiy bɛ jak mi ti kuan di̱t thi̱n bɛ wär poc. That mean kɔn nuääri cikɛ kɔn nyuan. Mi ci na däk piny ŋäcɛ rɛɛk ɔ ci na däk piny. A ɣöö ca jek ni ben a rɛɛk mi na ben rɛɛk wa rɛɛk wala mi̱th na nyuur kɛ thi̱n. Nɛy ti ŋuan bäkɛ rɛɛk kɛ mi̱th na nyuur kɛ. Nɛy ti ŋuan ben a rɛɛk wa rɛɛk wa mi til na thi̱n mi mi̱th na nyuur kɛ. Ka̱n ni ŋa̱c ɣöö rɛɛk ɛmɛ la̱t kɛ nɛ jɛ. Ɛnɔnɔ a jɛn ɛn tho̱ŋ kɔn. Ɛn Turɛɛŋ kɛnɛ mi cɔal sending consumers to work ɣöö raan bi jiö ji̱n can den yio̱w ti can den. Ɛŋu di luäŋ ɛ lɛn ɛmɔ? Can den bi moc yio̱w ti den yɛn kɛ jɛ bi moc can bi jiö can den bi lat capital in dee business ɛmɔ lat bi jiö can den bi kam yio̱w tɔ. Ala den ɛn näkɛ i̱ run jɛn mi wee kɛ riɔr ɛ yio̱w tɔ. Bɛ dual cɛ bi luny kä ji̱ cɛ yɛ bi thiec nyɔk. Kä jɛn bɛ diɛɛr ɛ ɣöö yio̱w kɛ yio̱w ram dɔ̱ŋ bɛ rɔw luäŋ mi wä luäŋ run mi jɛn nɔŋ kɛ ji̱ yio̱w rɔ bi jɔ a ja̱ŋ ku kan ku kan cɛ rɔ gɛr ram mi nɛ dee ram mi dɔ̱ŋ dee ɛ wä gɛr. Ɛnɔnɔ kä dee kɔn nonsense di kɔŋ ce̱tkɛ ɣöö ci wut cɛ rɔ control kɛ ɣöö kɛ dial dial rɔ bok mi cɔal uncontrolled loose possess ɣöö ci wut nuäärä cɛ rɔ gaŋ. Jɛn ɣöö te yio̱w tɔt bɛ wi̱cdɛ bi duan cuɔ̱ŋ nhial go̱r rɔ rut kɛ ca̱a̱r. Math kɔn kɔŋ amath mi jiääk duäc na rɔ thi̱n kɛ cäŋ dɛɛr. Rul dɔ̱ŋ thilɛ thilɛ mi yɔl yɔ̱ŋ ti diaal ti cäk la thi̱n. Ɛ kɛn in däk dhɔran general ku tikɛ kɛ connection ɛnɔnɔ. Ɛ nɔmɔni ɛn Turɛɛŋ ɛ kɛl mi dee nuɔ̱r ja apply kɛn diaal ci ɣöö lo̱ŋ naan rɔ but ɛ jɛn ɣöö bi naan luäŋ ni rɔ ci na rɔ pi̱i̱t. Min te thi̱n nɛy ti puɔl pa̱nykiɛn cikɛ rɔ pi̱i̱t cäŋ yɛn gat muɔɔr dap yɛ kɛɛl ci a bä miɛth rɔ i̱ gɔlɛ bi miɛth kɛn ŋut bi jiöŋ yɛ ŋut di luäŋ ɔ. Bi moc mi ti cak tɛt duɔ̱ɔ̱r bi moc capital. Nɔmɔ yɔ jɛn bɛ wä apply nyɔk mi wär luäŋ bɛ nɛy ti kɔŋ bɛ wä support ni kɛ cɛ bä pi̱i̱t ni kɛ a jɛn in dee kɔn la rɔɔd ɛn kɔn nuɛrɛ. Otherwise ci cuɔ̱cdan cɛ bä thok ɛ nyuɛn bɛ wä mi reep ni rɔɔdɛ. Kodi jek tëë nɛy ti cop wɛl ti puɔl pa̱nykiɛn ti lo̱k lat ti kɛ dhɔr gar kɛl ti lo̱k lat kä puɔl pa̱nykiɛn they are two health. Ɛ ram kɛl mi jɔk la cɛ rɔ moc tuarä kɛ la kɛ wee pi̱i̱th dee tɔ̱rɔ thɔŋ cɛ rɔ moc ɣööni kɛ cɛ ku thuŋ survive. Ram kɛl cɛ rɔ kok yaandɛ la cak a kɔk cɛ survive. Ram kɛl cɛ rɔ moc kaadɛ cɛ survive. Ɛnɔnɔ ɛn tämɛ ɛ ŋuɛnɛ mi cäŋ kɛ ŋuɛnɛ mi jɔc ɛ kui̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi jiäk gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱ckɛ kä jiäk kuän thiaŋ. Di ti kɔŋ di kɛ wur kä kä tin tuɔɔk nuɛrɛ ta ci kä tɔ̱ go̱r kä tɔ̱ jiäk kuän thiaŋ jiäk. Okay. Ji̱ kath a ala mi jak kɔn kä nyuan bɔ lɔŋ a ɛ ɣöö ŋiɛth dan thilɛ mi lät kɔn thi̱n. Just to be very frank with you, ji̱ lar ni mɛni ala ɣöö human being dee ra lazy. Regardless of the color, regardless of what. But mi thilɛ mi kucɛ inspire. Mi thilɛ mi nɛɛnɛ mi rɛɛp rɔɔd. Mi thilɛ mi nɛɛnɛ mi latkɛ. And then derɛ cop ko derɛ stage ko ŋiɛth wä ŋiɛth ɛ very tricky lɔŋ ko derɛ jaŋ ni ko bi tɔ̱ɔ̱c ni ji̱n kɛ ciɛk bi rɔɔd kuay kɛn ɣöö bi ker bi wi̱c kɛ kuän. But thilɛ mi dɔ̱diɛn di mat thirɛ tëëkädu mi thilɛ mi läth thi̱n. First thing la kɔn thilɛ ti kuɛn kɔn kɛ ti ban la nuɔth ni kɔn yieen bi kɔn kulɛ inspire. Tëëkɛ rɛw tëëkɛ dup da̱r rɛw tëëkɛ du ti bi inspire ji̱ raan ko bi duɔ̱ɔ̱r bi guic nhiam. Ci bi guic ni nhiamdu. Ɛn la na jiök ko whether kä South Sudan ki Gambela mi kuɛn kɔn bok mi la kuɛn bok one month ci dee nyuɔth kɛl. Next month bi man ni ŋa̱t. Ci jɔwdu nan. Ya caŋ yɔt kä. Okay. Lar jɛ ɣöö mi kuɛn kɔn kɛ buɔ̱ŋni ɛ bi ŋi̱eth dan wä ŋuak. Ji̱n mi la nyuur thar jiath mäth kɛ math kɛ cay kiɛ ta̱a̱ la nyuur kɔn Gambɛl ni duel pul kɛl mi la wi̱i̱ thi̱n ciaŋ run waŋ kä kuɛn kɛ bok one month ci dee loc thi̱n next month. I will tell you why. Because ŋi̱eth du cɛ i̱ dee jak ɣöö bi ji̱n ɔ comfortable bi baŋ la̱t. Ko ŋi̱eth mi tëë mi ji̱ di̱t mo̱o̱ thi̱n ɛ ci ji̱n comfortable. There is a fine line between why we are like this yien. Ɛ ɣöö ŋi̱eth an thil mi läth kɔn thi̱n kɛ ciöt thuk pa̱ny. Gambɛl ɛmɔ ti mi wä guic gat kɔn ki ŋuɛn de kɔn yɛ kɔn. Ni bok kɛl mi ci wä lɛp pec. La tul ni ji̱. Ala kɔn ci kɔn nɛy ti go̱o̱r ɣöö banɛ ŋi̱eth an banɛ moc kɛ ti ji̱ di̱t ni banɛ lɛn kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn tëë di̱t i̱. This is the truth. Because ɛn tämɛ ji̱n mi tëë mi kuc inspire. Ɛ tëë mi nyɔɔl lɔcdu. Ɛ mi ci cuɔ̱c in cuc kɛ wun ɣɔ̱kiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɣɔ̱kiɛn mi ci jɛ nɛn. Ɛn ɣöö te wut jiɛɛn kɛ run ɣɔ̱n dee kɛ tha̱a̱ŋ naŋ wɛɛr rɛw. Mɛn ji̱n bɛ bi go̱o̱r ɣöö di̱t i̱ bi tekɛ mi go̱o̱ri bi la̱t buɔ̱nɛ. Thilɛ mi ku kɔn inspire. Ni dee kɔn ku dee kɔn ku lät kä tin dee kɔn ku inspire. Ni kɔn kɛ. Juɔc kɔn wi̱c lo̱k kɔn kɛ. Ciɛn, just ci ɣöö te Honorable Gatluak lany guamɛ. Honorable Gatluak mi tëë mi jɛn, let's say, mi ci Kuoth mɔ kɛ baŋ ɛ cɛ Junub mɔ, cɛ Gambɛla mɔ, cɛ ruac ɛn dämɛ. There could be a change. Because sometime now bä la ka change kɛ tet bɔnɛ dee leadership dee kɛ change kɛnɛ system in ca set. Bɛ kulɛ subject into it. Ciɛ la na lar ɣöö Junub Sudan ɔ mi cien dia kuäär thi̱n. Puɔ̱ny gatdä di thɔl yɔ dap. Kodi lɛ 12 hour a day. I'm telling you. Ciek mi ci ben cäŋ, ɛ yi ben nyuur wi̱i̱ köl mi wä thiap ji̱ nɛn dia kɔl ni jɛ. Because that energy, mi dee kɔn kɛ sexual energy mi di̱i̱t mi go̱o̱r kɔn bi kɔn tɔ̱ kɛ män nath. Tɔ̱ kɔn kɛ ti bi ciek gua̱n bi go̱o̱r bi tuac, ɛ wä thil mi lɛl kɔn. When you remove that energy out, you cannot do it. So now, kɔn mi go̱o̱r kɔn, especially my advice, kä ŋuɛ̈ni tin kɔl a ri̱c ni kɔn. Ci ji̱n Honorable Gatluak kɛ Doctor Yieen, gat kɔl a ŋuɛ̈ni kɔn. Kä bok. Kä bok kueni, it does not matter ɣöö bok in diɛn. Mi thok Nuɔrɛ, nɛy ti kɔn ji̱ gɔ̱rä thok Nuɔrɛ kɛ buɔ̱ŋni. Mi ri kɛ kuɛn bäni. Nɛy ti kɔn ji̱ gɔ̱rä thok Buny kɛ buɔ̱ŋni. Mi ri kɛ kuɛn bäni. Nɛy ti kɔn ji̱ gɔ̱rä thok Wa̱a̱ni kɛ buɔ̱ŋni. Mi ri kɛ kuɛn bäni. Let me tell you one thing, ci tëk dee cɛ dee mɛrɛ kɛl mɛni cäŋ kɛl. Gambɛla mi nyuur thi̱n dämɛ. Ɛ cäŋ ji̱ lɛ kɛ pa̱a̱t ku. Kä la buɔ̱ŋdan dhiec ɛ kuɛn ɛ man. Wallahi, by end of next year, you cannot be the same again. I'm telling you the truth. Ɛ wä ŋiɛthdu as individual mi thilɛ mi leth thi̱n. Thilɛ gua̱a̱m mi ri wä thi̱n. Ci tëkdu dee gɛr ni ɣöö tomato mi dee kɛ ɣöö nööŋ yiër Gambɛla mɔn tämɛ. I̱ deri kɛ bä pi̱th thilɛ yɛ ni ji̱th maŋgani, ji̱th maŋgani thar yiër Gambɛla gua̱a̱m mɔn tämɛ. Cäŋ pono ni kɛ bikɛ yiɛn bakɛ lɛ la cay. Dee kɛ kɔk because ji̱th maŋ gua̱a̱m mɔn ɛ $25 tämɛ kä online gua̱a̱m mɔn ca luɔ̱ŋ kök. Ɛ very expensive. Brother Elbow, yeah, let me make a conclusion. Yeah, point ni ci rɛth a point mi gɔaa. A puc buɔ̱ŋnɛ. Ti gɛr kɛ na. Kä di yɛ ji̱ ram kɛl mi ku contribute lɔŋ kä wä dee na kuɛn cɛn. Dee lar bok in gɛr, lɔŋ bok cɔal Rich Dad and Poor Dad, yeah. Ji̱ kä jɛn, por mɛ ci create mi cɔal Ramsey Reading Club. Yeah, ɛ kuɛn buɔ̱ŋni puc. Kɛl mi go̱r ɣöö dee kɔn lɛt thi̱n. La buɔ̱ŋni dee kä ja available. Kä dee na encourage. Ni wal, jɛn yuak a tek ɛn, kɛ Nilotic man kɛɛliw jɛn tekɛ. But mëë cä bok mëë ca kuɛn, bok cɔal i̱ Rich Dad Poor Dad. Cɛ lar ɣöö mi go̱o̱r ɣöö bi can kɔŋni mi bi, kɔŋni mi bil bil, mi cɔal liability. Ala mi thil, mi ci ji̱ bi nöŋ yio̱w. Kɔŋni jɛ. Bok point kɛl ɛmɔni kä ruaadɛ jɛn ɛ cuɛ tëkdɛ cuɛ gɛr. A ɣöö mi go̱o̱r ɣöö bi can kɔŋni mi thil, mi thil mi bi nöŋ nyɔk. Either a thurbil mi jäl in ɛ gɔɔk rɔ jɛ. A ci ɣöö bi la mi jɛ kä thuk kɔŋni jɛ. Okay, mëë ca point ɛmɔ kä ruaadɛ. Ca understand. Ɣöö mëë duɔr ji̱ lan ɛ go̱r ɣöö bä i̱ kɔŋni mi bi duŋ business mi bi yio̱w nöŋ. Kɔ jɛn ɣöö cɛ ɣöö mi kɔŋni mi ci yio̱w bi nöŋ. Either, cäŋ, bil di. A jɛn can waŋdɛ nɔ. So kuën buɔ̱ŋni ɛ kɛl. Ɛ kɛl mi gɔaa. Kä mi ci rial kä gɔaa. So ɛn bä cuɔ̱ŋ ɛ gɔaa mɛ jɛn ɛ dee lar ɣöö bok dee mɛn an cakɛ la thi̱n ŋi̱n diaal mɛn ɣöö mi cɔal abandoning the centers of our town. Riak kɔn diaal mi ji̱n i̱ guiy kɛ dee rɛɛk la nuɔ̱ɔ̱r ya gɛy bi wä lät ji̱ yanɛ. Dee rɛɛk ɛn kua yio̱w la thi̱n bi kɛn a pal juɔ̱ɔ̱r. Bi ram kula bi ji̱ yɛt kɛnɛ bɛ yio̱w bɛ kam juɔ̱ɔ̱r bɛ loc ji̱ yɛt kɛnɛ. Jɛn ɛ guic yɛ riak kɔn diaal. Wër kä Gambɛl, wër Kuɛrgɛŋ, wër kä Mayut, wër kä Akobo, wër kä ŋu, riak Nuɔ̱ɔ̱r diaal. Ci kɛn dee rɛɛk la kɛn a pɛl. Tɔ̱rɔ̱nɔ kɛ nonsense in general. So a discussion mi gɔaa bä cuɔ̱ŋ a wanɔ kä kɛn discussion ɛ go̱r kɔn kɛ kä go̱r community dan kɛ. Kɛ ɣöö kɔn ci kɔn mi tuɔɔk ci kɔn nɛn kä go̱r kɔn di dhɔran di gɛr. Ɛnɔnɔ. Min la, conclusion cɛ yɛn a ɣöö raan mi tëëkɛ mi tɔt mi tɛc ji̱. Ana ci mi̱th ni rɔ. Ana support rɔ dun. Raan a rɔ luäŋɛ bi jakä luäŋɛ rɔ kä duɔ̱p a rɔ luäŋɛ jɛ jɛn tuur ɛŋ. Kɛn mi yal sending consumers to work. A jɛn duɔ̱p a bi dhɔra rɔ gɛrɛ. Ɣöö jiök raan luäŋ rɔ ci luäŋ ni jɛ. Kɛ mi ji̱n mi̱th yɛ kɛn a gaat kɛ bɛ ŋut luäŋ ŋut bɛ contribute kä society cäŋ a blessing bɛ ji̱ gidi. Kɛ thilɛ mi kuɛ contribute mi̱th ni jɛn bɛ tɔc. Nɔmɔnɛ thilɛ mi bɛ luäk kɔn. So bä cuɔ̱ŋ a wanɔ. Thank you. Yeah. Cɛ gua. Kɛ ruacni ti gɔw tin cɛ la. Jɛn society la shape kɛnɛ jɛ kɛ tit. La jɛn society, thilɛ society mi ci Kuoth ɛ cak. La wä naturally weak. That's true. La wä kɔn mɔ kɔn kä culture dan. Kɛ kɔn society mi very strong. Kɛ ɣöö di ni diaal mi dan lɛt kɛ. Mɛn wuni. Ni ji̱n mi cu guiy jɛ lɔŋ ni dee lɛt lɔŋ mi dan dee wec riwdiɛn kɛ mɛn. Kɛ wut mi pur ɛ kak ba luäk ɛ ciek bi ciek bɛ lɛt kɛ kɔaŋ. Bi ciek dee bɛ lɛt kɛ kɔaŋ ba cɔw dee luäk ɛ puɔr kak. Yɔ mi kak thuɔk bi mɛn bikɛ kak bi kɛn ɛ ciec. Bi kɛn ɛ ciec bi kɛn ɛ naŋ kä thamanɛ. Mɛn ɛ ba kɔm riwdɛ latdiɛn wala luaknɛ kɛ mɛth ɛ wunɛ. The same bä wut mi jɔk ɛ luak bä nɔ bi ciek dee tɔ kɔr. Bi ciek dun ŋer bɛ ŋa̱t ɛ go̱r wut bɛ go̱r ɛ jiɛn. Ɛ lat kɛ ciek ɛ kɛ. Yɔ wä kɔn kä lat ɛn dɔ̱diɛn ɛ lɛt kɛ na. Mi dan ni mi cäŋ kui̱ la ji̱ kɛl yɛn gur. I don't know, ŋa̱t take reflection. Luc jɛ yɛn, ɛmɛ liŋ yɛn ɛ jɔw lɛ di yɛn luc jɛ kɛ rɛ. Jɔw ru cɛrɛ mi la ida dubul. Kuɛ la ŋu. Kɛn jiɛc kɔn jɛ. Ya, mi cia rɛ mi. Ya, la wä mi dan mi cu gui̱ jɛ, kɔn ca kɔn ŋi̱i̱c kɔ bi raan lɛt. Cäŋ ni mi ji̱ ŋa̱t mi tɔt. Mi lɛt guur. Ci ri cop run wärä, mi wee ji̱ kak la jɛ moc kɛ pur mi tɔt ni bi jal kɔr. Cäŋ ci cual wä ci bu jɛ ji̱ kak na kɛ ba ben cäŋ. Cäŋ puɔn a pur jɔ kiɛ dɔ̱ŋ bi ben cäŋ bä yɔ bi na bi ŋam bel ki bi ŋa̱t bi lɛl a lat di lat. La mal a wun a wun kiɛ mi da. Ti tɔl a ka lat kɛ. Dundun wä dee bä nɔnɔ the same thing bia lɛt kɛɛl. Mɛn mɔ run ci ji̱n wut bi tekɛ kaadu. Mi cua lo̱c ci kuɛn. Ci tekɛ ciek ji̱n wut. Ba muɔ̱ny ni jɛ kɛ yaŋ yuat ji̱ raar kɛ jɛ. Ci thuɔ̱k bi gɔl wi̱c yat piny. Ci luny gɔl guur. Bi wä lɛt kɛ latdu. Nɛy diaal purkɛ. Thil ram mi nyur ba. Mi ci ca lo̱c ci gua puɔr thuɔ̱k bä, nyur na baŋ bi ŋuɛn bikɛ rɔ moc kɛ thalat bikɛ wä kak. Bikɛ wä jal ŋua mi. Kiɛ mi tëë gua maim la na wä mɛy thi̱n kɛ buɔy ni bikɛ wä thi̱n. Nyur baŋ mi dan dee wi̱i̱ dan dak ɛlɔ̱ŋ. Ɛn mi ci kɔn bi rɛɛk ɛnɛ ci tëk rɛɛk ci kɔn bin bath. La wä ca bin guic rɛɛk yɛ gua mi nyur na thi̱n mi lɛn na kɔ office ni thi̱n. La mi ken lat office kä ji̱ bi yi̱ nyur cäŋ baŋ ca i̱ bi bɛl ba wee thil i̱ lat. Kä ciɛ jɛn, ci ɣän ɛn kɔn Ethiopia dee kɔn lɛn thi̱n kɛ tuŋ wan. Ko ɛn kɔn cieŋ kɔn kɛɛl kɛ ji̱ Ethiopia dee kɔn tëkɛ tëkɛ kɛ kɛnɛ tëkɛ tëkɛ kɔn ciɛ kɛl. Ko ɛn täämɛ mi ci wä nɛn kɛ kɛn buny, tin te kä Ethiopia. Ala wä, la wä nööŋ ni nyɛ muɔl ɛn gat waydu kiɛ nya waydu. Jɛn bi lɛt cieŋ ala kadamdu mɔ. Dɔ̱ŋ ba gɔ̱rä kɛ thiaŋ. Ran a gak, ran wärä a gak mi ci ran liŋ nɔ gɛy ni di thil wärä tini kuran la lɛn ni watdɛ. Ɛn ɣöö watdu gula jɔp bi cun di ca ŋäc jɛ nuɔri. Ɣöö bɛ lɛt cieŋ ca bi lo̱ go̱r a rɔ̱diɛn kɔ ŋa̱c kɛ kɔr run mu kuak riar ba wä jek wi̱c. Kä bɛ cu gɔ̱a̱r rɔ̱ŋ bi yɛn ɛ ja gɔ̱r kɛ evening. Bɛ lɛt bɛ but kɛ lat yɔk kɛ thiaŋ bɛ wä duel gɔ̱r. Ji̱n nɛn buny ni ti wi̱c bɔn tämɛ tin te kä Gambɛl ɛn cä kɔn lɛt kä COC. Ɛn i̱ ka ɣɔn buny ni kɔn ti wi̱c kɛn diaal gɔ̱r kä rɔ kɛ yio̱w muɔl tɔ kɔn kɛn yio̱w, mim kɛn ŋun ni kɔn kɛn wi̱c a but kɛ lat kɛn to kɔn mɛn dɛy wä ni kä cɛŋ kä dhiec kɛ run waŋ. Kɛ thiaŋ bikɛ wä duel gɔ̱r. Ɛ tämɛ nuɔrɛ jɛn mi ca kɔn gɔ̱a̱r watdɛ mi te raar. Mi ca kɔn gɔ̱a̱r watdɛ mi te raar. I just ignore ni de, ku ignore ni de ku comment. Cu diɛr. Oh, tek ŋa̱t, tek mi ci ŋa̱t lel ya. Ala, jɛn mi ca gɔ̱a̱r watdɛ mi te raar, kiɛ watdɛ mi tekɛ yio̱w kä Gambɛl, cɛ dee mi gɔ̱a̱r. Ɛn ɣöö di wä ci yɛn ɛn ci yɛn lat kä presentation wä ni di ca identify kɔ dee cikɛ dia part of Turɛŋ. Dee ka gaat, kɛ ram mi te juey, kɛ ram mi jal. Kɛ dholi duel gɔrgä. Ya, ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ko lar jɛn, particular di ci kɛ dholi duel gɔrgä in cual wä nɛ ti kɛ university. Wä thilɛ kɛ time mi lɛ ran. But mi ram mi ti duel gɔr kɛ cäŋ ɛ than darɔw, go̱r bi yik lɛt mi ci ben cäŋ. Tëëkɛ lat mi tɔt, cäŋ la wɛ kɔk ni tin cual kolo ni tin kɔn ŋun wi̱i̱ car kɛ gua̱ tɔt, cäŋ ɛ than da̱ŋ jɔk mɛ ya kɔk ci cik baŋ. Kiɛ mi di nɛn cäŋ ɔ, cäŋ la lak ni bi nɛn te lɛt cäŋ. Mi cɛ tekɛ gua̱ lɔŋ kɛ ji̱. Ɛ lat ni mɔ. Ɛ? La bi yik tekɛ mi tɔt mi yik contribute rɛy tam kä du tam ni mɔ ci gua̱r kɛ ruat di mi tɔt di mat thin. Kä di kuën bä thilɛ mi yɛrɛ kɛ ji̱. Kɛn tɔ̱tɔ̱ go̱o̱r kɛ lat ci kɔn lɛt kɛ ta̱a̱n lɛt kɛ ji̱ Ethiopia dee kɔŋ. Ji̱ Ethiopia dee kɔŋ dämɛ gat cäŋ yɛn Gambɛl mi yun nɛnɛ gat dee luny ɔ duel kɔr. Dee kuën tëë rɛy thuɔ̱kdiɛn man kɛn rɛy thuɔ̱k man kɛn gua̱n. Kuën ɛ kä kɔk ŋɔak. Cɛ nyur ba. Ci ji̱ yɔk kɛn ŋuɛn buny ni kɔn ci ran kuën kɛ ciekdɛ. Dɔ̱ŋ cia rɔ kuën kɛ yɛn ŋuɛn kɛl. Mi cɛ te yio̱w tɔt in ci kap kɛ muul bi lep thuk tɔt in ciekdu. Bɛ tekɛ thuk in ba but thi̱n ji̱n bu but kɛ wɛl bi pi̱w kɔk kɛnɛ jiɛn kɛ ŋun ɛ tɔnɔ. Ɛn tämɛ thilɛ jɛ kä kɔn nɔmɔ. Kä wec la ja ka̱n kɛ kɛ lat ɛn tämɛ la liŋ nɔ media ci buny wec ka̱n ɛ ci nɛmɛ tɛn ɛnɛ. Ɛn buny ni tekɛ Gambɛl wec ci kɛn kɛn kɛ buɔ̱m kɛn kɛn kɛ lat kɛ ji̱n di rɔ thiec kä ruat wun ɛnɛ. Ɛŋu la buɔ̱nyɛ bä kɛ gua̱a̱th mi cɛk cɛk ɛ bä rɔ gɛr. Kɛn ɛ ram mi ji̱ kɛ wi̱ny ni wun. Duundɛ nyuur baŋ liɛmɛ ni riɛl mi math ɛ cay kä riɛl liɛmɛ ni riɛl mi math ɛ pi̱w. Ɛŋu? Nɛmɔ di rɔ di thiec kä ruat. Nin mëë danɛ cä ruac kɛ kui̱dɛn kui̱ lat ɛmɛ ko̱n ɛnɛ cä thiec mi ji̱ ram ci te ruɔl ba dɛk ɛ wä nhiam. Ci kɛ cä cɛɛt kulɛ nɔŋ kui̱ Australia guamɛ. Kä Australia gat te run wäl bakɛli lɛt kɛn kɛ lɛt ti pual pual. Kä gɔ̱ran bä duel gɔr gɛdɛ. Ɛn ɛ di ci wi̱du ruëë ci go̱ ci wä kä Australia kɛ ŋun ti nyi ŋuan tin ti la nuɛr ka lɛt. Ala ɣöö ca guic yɛ mi jiɛk kɛ ɣöö ca kurɛ lar i̱ tëëkɛ ni lar an ti ran ni kɛ run ni jɛ naŋ dee wut i̱ dhiec. Kä la gak bɛlɛ däman kɛnɛ gua̱n ni ɛŋu kan kɛ wa̱a̱r mi. Therefore ji̱ ram mi ci nɔ ku lot la ŋu kä society, which mean ji̱n gat kɛ ŋu ku contributor. Mi thilɛ lat mi ji̱ kɛ wi̱c wär dee wec ji̱n gat ma kuë wär jɔk ma kuë gua̱a̱th tekɛ yiër rɔni. Di tomatom ni ku pi̱i̱th thi̱n. Either di wek ni ku pi̱i̱th thi̱n di bä thual ni ku pi̱i̱th thi̱n di ka kɔk. Kiɛ mi ti yɛn kɛ det wär pi̱i̱th det kɛn ɣɔk. Bikɛ la̱a̱k ɔ gɔaa bikɛ kɔk kiɛ bi cak kiɛn kɔk. That is jɛ lat ɛn ɔmɔ. Di tekɛ village kɛ ji̱n official mi ŋäc ŋuak. Kɔn tämɛn social media cu buɔ̱n ti kɔk ti ŋuan mi go̱r ɔ blend. Di kuën kɛ buɔ̱ŋ ni bɔ cäŋ ti̱n dee wec. Ti tɔ̱ kɛn diaal lat ɛn wä bi nyuur baŋ wi̱c kä thilɛ mi ku contribute cä gɔaa. Cɛ ri kɛ gat mi tɔt ci ji̱ ram mi di̱i̱t. Particular mi cak thok duel gɔr kɛ ko bi nyuur ba. Go̱r rɔɔdu mi lätdi. Ɛn ɛmɔ cɛ kɔn yar ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ci mi kurɛ lar ɣän ɛn ɣöö ba nar yi moc kɛ Turɛŋ, Turɛŋ ɛ jɛn gɛr wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔŋ kɛ jɛ mɔ. Thilɛ mi dɔ̱diɛn. Ɛla mi ci lɛt thilɛ mi kam ji̱. Ɛn tämɛ kä Gambɛl mi ji̱n wi̱i̱ dap di nɛy ti almost nɛy ti 20 kɛ jek cieŋ rɔmɔ kɛ ram kɛl. Nɔmɔ thilɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Ɛ math ro̱o̱n ɛn ɛ bi yiëk lɛt rɛw bikɛ lat mi ji̱ ram mi ci run ku cop kä run ram di̱i̱t. Mi guic yɛ kumɛ tekɛ riɛk ɔ kumɛ nɔmɔ bi yiëk fight kɛ bi jiök bi yiëk lat ɛ ro̱o̱n ɛn ɛ bɛ rɔɔdɛ yiëk gɛr. Kä mi ci bi diɛl kɛ jɛ kumɛ ji̱n puɔ̱nydu go̱r rɔɔdu lat mi bi yiëk lat by any means. Ɛ cäŋ rɛy insecurity kɛ rɛy ŋuk ɛ rɔmɔ bi yiëk lat thi̱n. Kɛ bi survive i̱di ba i̱ rɔm ji̱ ram mi di̱i̱t ram ji̱ ni di̱i̱t i̱ cik ji̱. Nɔmɔ ci ŋuɔ̱t mi gɔaa. Nɔmɔ go̱rɛ jɛ banɛ la ro̱da. La wä ci duer nyɔk mi dɔ̱diɛn dee lɛl kä duŋ ɛn bok cuɔl bi kulɛ wä. Tëëkɛ mi ci lar, I mean, both wa. Ci wä ɛ wun ni kɛn tekɛ riɛk tɔ kɛn go̱r lat lɔŋ tɔ. Da jɛ ŋuadɛ ko ca wä what is the head of the family. Ca wä ji̱n head jɛ rɔ bi role bi yik play role in dini jɛ. Wunɔ mɛn i̱ mɛn. Go̱rɛ jɛ bɔ banɛ lar kɛn mɛn go̱r kɛ lɛt. Ɛn tämɛ mɛn. Yi mɛn kɔn dini complain diɛn ko kɛn ba kɛ rɔm kɛ gat kɛ. Ɛn kɛn mɛn ɛn tämɛ mi ci wä guic kɛ. La cäŋ ti raan kɛ lat yio̱o̱k kɛ tin lɛtdɛ. Tha̱a̱ŋ gua̱th ti raan guic inɛnɛ ci kɛ ti da contribution ɛ wut bi role dit bi play. Ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ banɛ lat kɔn diaal cikɛ wuni kɛ ro̱diɛn ɛmɛn imɛn. Ala wec la rɔm kɛ ni gat cäŋ ciek dɛ wut mi cikɛ dap. Ca ciek ŋuɔk kɛ yio̱w la ŋuɔk kɛ ni gat yio̱w kɛ gat ɛ wa jɛ ram min ba rɔm. Kɛ ŋuɔt wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn ɛmɔ go̱o̱rɛ jɛ mɛn in mɛn in nyɛr bä. Ci raan bi guic wun ɛnɛ i̱ ba ji̱ moc kɛ yio̱w wi̱i̱ ɛdäm mo̱o̱r kiɛ yio̱w guur. Bi yi go̱r bi lɛt dun lat kɛ gua̱a̱ la China thop thi̱n la kuanɛ thop ci hotel Gambɛl ŋuɔ̱n dämɛ. Dak ram mi di nɛn thi̱n kɛ hotel ŋuɔ̱n ji̱ thilik thɔwni. Mëë dan tëë ni di cɔw jek ti lɛt thi̱n ɛmɛ cu tha̱a̱ŋ ni kɛn lɛ ben päl. Ɛŋu ci na lɛt thi̱n ɔ? Gua̱a̱ thop kuan thi̱n gua̱a̱ thop kɛ China thi̱n. Ɛn a lɛt kac pɛm ni täŋ kɔn. Ɛ jɛn bi kɔn wecdan kulɛ gaŋ kɛ jɛ mɔ. La guiɛ jɛ mɛn in mɛn go̱r mɛn go̱r kɛ lat in tämɛ ci di̱n ɣöö bi na wä ki East Africa ba gaat naŋ thi̱n ba mɛn naŋ thi̱n. Wec mi ca lat ji̱kɛ. Tämɛ dɔ̱ŋ nhɔk ni bi na wä ka Awasa Awasa lat ni ɛ ji̱kɛ cä rɔɔd lɛt kä ruadɛ. Ti tɔ̱tɔ̱ wecɛ kɛ go̱r kɛn lat mi di̱i̱t. Cɛ wä bä mi dɔ̱ŋ mi dee rɔ mat thi̱n mi kan ɛ com ni wä dee mat thi̱n. Yɔ dee kɔn ɛ jam. Yeah, it's okay. Liŋ yɛ muc? Ya, liŋ yɛ. Okay, ti kɛ ram kueth guam mɔnɛ kä line ti mi go̱o̱rä bä lat jɛ. Cu kueth. Diɛ bar dama. Ni kä tin gɔr, ta gɔr, cɛ cɛ bar. Okay, kä yɔ bikɛ yik wuɔc yɔ, Honorable. Bikɔ wä di yɔ. Mɛr rɔ kam, mɛr rɔ lath kä mute, yɛn. Bar ni kä tia gɔr. Yɛn mɛr rɔ kam, mɛr rɔ lath kä mute bɛn ya. Ya, Honorable, ti kɛ ti gɔw ti ci lat kä ti gɔw ti ci yɛn kɛ lat. Ɛ wä yɛn na bi yɛn a lazy people as a community. La ti kɛ guak tuɔk ɔ thin. A la ti dan especially kɔn Nuɛri. Cɛ ben disturb a little bit. Kɛ gua̱th ëëdan ci kɔn mi tekɛ ko̱r. Kam wecɛ tɔt ti kui̱, wecɛ te kɔn thi̱n kui̱c ɛmɛ, especially mi tɔk kä Nuɛrɛ kɔn te kui̱c South Sudan kɛ ta̱a̱ nan ci kɔl bɛ ro̱l ɛmɛ and all these places. A lo̱c cɛ kɔn cu moc kɛ ciaŋ ko ca gaat ca kɛ pi̱th. So dee lat ɣöö ɛn ciɛn dee lat ɣöö kɔn Nuɛri dak kɔn ko banɛ family values. Banɛ kɛ develop. And one of that one is hard work. Ko dee na ŋi̱i̱c kɛ lat. Ci kɔn cua nɛy ti mi ciɛn pa yien lat ci kɔn cua nɛy ti ŋi̱i̱c kɛ rɛɛk. Piɛth kɛ kɔn nɛy ti gööl dhadu dɔ̱ŋ dee i̱ piɛth ɛ muɔl lɛn, dɔ̱ŋ dee i̱ piɛth ɛ waydu, dee i̱ piɛth ɛ guul lɛn, di ti dhɔr nɛɛru, di ti dhɔr watdu. So jiɛc rɔ kɛ run waŋ ciaŋdan mi wɛth wɛth. Because kɛ jɛn ciaŋ cu ji̱ mi di jana subject nɔnɔ. So di lat for the past 70 years kɛ jɔɔc wä di̱t ɛn ciaŋ nan puɔ̱ny kɔn kɔn nɛy di yɔl Nuɛri. Kɛn kɔn values ni ti dee kɔn ciaŋ as a families dee kɔn kul naŋ rɛy wec di̱t mi kɛn kɔn develop. So ɛn mi ŋuɛcä ci ɛn kua insist along. Ɣöö kɔn wuni la wun Nuɛri banɛ car. No, we cannot move on like this. Ci kɔn dee ŋot kɛ mi cieŋ kɔn nɛnɛ. Ci kɔn bi ŋot mi cieŋ kɔn nɛnɛ. Yien kɛ dudut ɛmɛ. Kɔn te mi puɔ̱nydan a kukä ku banɛ te dhori nath. No. Mi ji̱n wun mi tekɛ 18 years and above. Puɔ̱nydu a kukä. We have to develop a strong work ethic. Cien tämɛ mi cu guic i̱ India ni tämɛ. India puɔ̱ny lat puɔ̱nydɛ ni dhɔr muɔɔr kɛn guur. Piɛth kɛ ji̱ ko bi ji̱n doctor. Thilɛ nyakaŋ ci rɔ lɛl kɛ wany in nɛ jɛn wä bi ji̱n doctor, bi ji̱n engineer. Ki whatever the health, you have to be what they want you to be because they're kɛ strong values of families. But kɔn nɛ ti ŋuan guamɛ ca kɔn pith refugees, ca kɔn pith, te kɔn kä Ethiopia, kɛ kɔn citizen Ethiopia, ciaŋ cu ji̱ mi di̱i̱t na thi̱n ni te kɔn jakä thilɛ kɔn strong work ethics ti ji̱ kɔn kɛ develop. And now kɔn ŋuɛn ti̱ti̱ banɛ jɛ yi̱k guɛɛr. And one of the way mi dee kɔn a gɛr kɛ jɛ kɔc ɛ insist i̱ wä banɛ car. Ji̱n ci rɔ mi thiec ji̱ raan ni mëë dap kɛ ji̱ ki kɛ kɔr run da̱ŋ wäl ci wä ci mä ker run waŋ ɛ bi car bi wi̱cdu bɛc bɛc kɛ wä bä tëk dee bä gɛr di di. Kɛnɛ mä tuɔɔk ɛ jɛn wä bi kɔn ker run waŋ. The first thing banɛ go̱o̱r ɛ wä dɔ̱ŋ di ru mi̱th kɛ pul wä nɛt. Ci cär kɛ tëkdu. Ci cär kɛ guicɛ. Kɛ ɣöö kui̱c kɔn ciaŋ ci kɔn com ni kɛ thil kɛ ɣöö bi kɔn mi̱th kɛ thuk. Ɛn ɣöö cam cieŋ wä kɛn gat, we don't care about it. Dee kɔn family values kul develop di̱t i̱. Ɛ jɛn ɣöö ɛn ɣöö bi wecdan bɛ gɔaa kɔn wec Nuäär bɛ yi̱k tuɔɔk kɔn wuni. We have to set a standard for our families. We have to set a standard for how we observe ourselves. Ji̱ raan puɔ̱n ji̱n wut tɔ̱ɔ̱c bi wä tɔ̱ɔ̱c bi bi̱i̱ni ku bik lony bi tɔ̱ɔ̱c. Don't just fall asleep. A cin cua ni̱n ji̱n. Nyuur i̱ la wut kɛ wuɔth ku da̱ŋ rɛw bi nyuur wi̱i̱ koli ki bi rɔ cak kɛ jɔkdu gɔaa kɛ makadɛdu. Bi ɣɔw kɛ li̱w bi guic kɛ wäär bi cal. Ɛn ɣöö ɣän ɛn wut cä kuɛn kɛ ciek ta̱a̱ gaat. Dee tëk ji̱n dee gɛrä di̱t i̱. Ci rɔ ma thiec ji̱n. Ji̱n wut Nuäärä. Kɛ ɣöö kɔn Nuäärä tëë mi go̱o̱rä banɛ liŋ. Kɛ kɔn nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m. Ɛn ɣöö ci kɔn mi tekɛ run 50 kiɛ run 70 rɛy cucä. Cɛ culture dan cɛ bi disrupted. Kän känɛ bath rɛy yieen kɔn. Ciɛ mi pay yieen lat tämɛ bum kɔn. Lät kɔn lat ba yɛn pär rɛy guamɛ. So kɔn wuni ti la wuni Nuäärä, we must set a standard. Honorable Gatluak, ni ɛ kä jɛn America mɛ, I'm telling you, tëë kɛ wuni who are comfortable kɛ ɣöö bikɛ te kɛɛl kɛ ciek cikɛ lät. They are not sick. They are educated. Yɛ cieŋ kɛ la gaat. Cieŋ kɛn la gat lo̱ ji̱n wut, ji̱n wut. Mi tɔ̱ kɛ ciɛk. Ji̱n diri go̱r ɣöö dee ciekdu jiɛn run waŋ bɛ gaat bɛ kɛ naŋ duel gɔ̱rä kɛ thurbil ti cäŋ. Tɔ̱ ji̱ wi̱i̱ koni. And then bɛ wä gua̱l lat bi luny jɔk yurɛ bi li̱t duel piny. Ɛ cäŋ ci ciekdu, ɛ cäŋ kɛ ciek ram rɔ dim te gaat mi ci da̱ŋ ni kɛn. Mi cak wä dhɔr ɛn ciek mɔ kä ci cak tɔ̱ wi̱i̱ koliku. You must take the entire responsibility. You must take it. You must set the stage. Ko bi tek bɛ te didi. Ɛn puɔ̱n ɛn ciek kɛn gaat kɛ bi lath kä in your life. It does not really matter. Thilɛ jɛ ɛ lo̱ kɔn we don't have values. Ala ɛn ɛ latdä guɔ mɛn guɔ mɛn latdä. Which means dunan deviant kä culture dan canɛ jiɛn kä culture. Jiɛn ci wä thilɛ kɔn values. Ala kɔn jiɛn kɔn norm ni te yiɛn kɔn rɔ jɛ kä society dan canɛ kɛ violated. Ci kɔn kɛ päl. Canɛ kɛ päl kɛ ɣöö ɛn wut ni wecdan jɛ la responsible. Kɛ ɣöö mi cɛ pur kɛ bɛl ɛ. Bɛ yik make sure ɣöö nɛ tëëkɛ bɛl i̱ ca tɔ̱w ti ca lath kä yir ti ba cam mi run cäŋ buɔth ben. Kɛ kɔr pɛn te bi ben ti bɛ yik make sure. Yes. Mi ci cual ɣöö nɛ ci bɛl cikɛ ŋuan bɛ kɔkɔ yaŋ kiɛ bɛ kɔkɔ dɛl. Ɛn yaŋ ɛmɔ, yaŋ mëëdan ɛ saving kä kɔn, kɛ ɣöö thilɛ kɔn bɛŋ, ɛ jɛn saving dan. Ba kä lath kɛn guamɔ kɛ yaŋ run mi cäŋ ci ben i̱ buɔth, ba yaŋ ɛmɔ ba yik kɔk. Kɛ ɣöö bɛ gaat bɛ kɛ kulɛ rɔm. Ala ɣöö tëk mɔ canɛ kulɛ ben päl kɛ ciaŋ rɛɛk kɛnɛ religion ni ci contribute ma ku yɛn lɛ lo̱k. Ciɛ jɛn kärɛ wä ti̱ni kɛn diaal tekɛ kɛ contribution kä ta̱a̱ in cual wä ci tik da̱r wä gɛr kɛ jɛ kɔn nuɔrɛ. Ala kɔn nuŋ canɛ no̱o̱ŋ tik da̱n i̱ wal canɛ no̱o̱ŋ ni jɛ rɛɛk canɛ bi man ni mɛn gɔaa in ci kɔn ji̱k rɛɛk kɔn bi mat jɔɔdɛ. Dee kɔn wä gɔaa. Kɔn ruaadɛ. Dee da̱a̱ thara ikɔn ci. Yes. Kɔn nuɔrɛ. Tin te kä diaspora. Cä ram kɛl kulɛ jiɔni kan kɔn ɛ te diaspora. Mi ci kɔn ɛ ti 30. Kɛ juɔk ni da̱ŋ rɛw. La ram kɛl ɛ te kɛ yio̱w ti ki̱th wi̱c ɛmɛnɛ. Ala mi ca kɛ duɔl kɛn yio̱w rɔ kɔr juɔk da̱ŋ rɛw almost wä kä 30,000 kɔr juɔk da̱ŋ rɛw. Within a month, which means 60,000. 60,000 kɛ kɔr pɛn da̱ŋ ŋuan thilɛ sɔw nan dee kɔn ɛ kɔk. Dee kok ram kɛl run dee lɛ nyɔk kok ram rɔ din. Gambɛl nan kɛl liw dee kɔn ɛ control. But we are not guiding ourselves. Ɛ ji̱ mi dee interrupt, ɛ ji̱ mi dee interrupt, yeah. Yeah, yien ber bä puɔ̱ny ni kulɛ conclude yɔ. Yeah, dee yɛn ɛ luäŋ ɛ kok, dee yɛn ɛ luäŋ ɛ kok, ɛ dee yɛn ɛ kok. Ɔ jiɛn wun yɔ, dee yɛn gat kɛl ku ba̱ny thi̱n. Dee lɔ nyɔt wä lɔ lɔ ruet ni nyɛr nath. Wun nonsense ni kɔn cikɛ ala kɛn. Ɛ? Yeah, yien ruac lat mɔni. Kueŋ thi̱n ala manager, mi ca ŋa̱c i̱ ɛn täämɛ rɛy nuɔɔri tëëkɛ ni ti gɔw ti ti thi̱n ti ci rɔ̱diɛn change. Ni ti nɛ tɔ you need to be, ni ti nɛ tɔ kɛn go̱r bi rɔ lead kɛ tɔ. Kɛ cäŋ tëëkɛ business du mi ku run ci bi guic ni wä family du. Mi ram bi guic mi loyal to you kä guic ŋäc ɛmɛ lɛt, okay, di assign in guamɔ. Ni ci mɛ lat mɔ puc jɛ lat in kɔn täämɛ cäŋ ca lim ni ji̱, cäŋ ca lim ni dhol, guac ca jiɛr kä gual lendɛ. Cɛ thuɔk, cɛ lim ni rɔ ŋual, la wä bɛ run ni nyier thi̱n. Bɛ wä cieŋ ni wä yuɔr ɣɔk, nyier tin ca yuɔr piny, tin ca lɛl thi̱n. Ɛ nyier bɔ, they need to be very careful. Ci kɛn bi cua pek kɛ mi ji̱ kɛn ɛ gua̱c ca jiɛr kä. Mi kui̱c kɛn ɛ ŋa kok ɛ ca jiɛr ɔ bikɛ ru cu wä kam jɛ bikɛ ruet. I̱ ɛ ji̱n ti ru. Tɔ̱tɔ̱ go̱rɛ jɛ ala awareness mi ci kɛn nɔ. La ja lɛt kumɛ. Kɛ thuɔ̱k ni cual ci ɛn tämɛ mi la ɛn bur ki media ni ciaŋ ɛ kɔk kumɛ blame. Kɛ reason ni tɔ society la ja change kumɛ kuäär ci tɛ kɛn kɔn ruac kɔn bi kɔn luäŋ ni mɛn dee yieen ɛ gɔn ci mɛ jɛ buk dɔ gɔrɔ ram mi buk dɔ wä kuɛn ci thuɔ̱k jɛ lat yieen ni mɔ. Mi cɛ bi raar bɛ mɛn guic mɛ brief bɛ bi lat. The same to both col bɔn mɛn duɔŋ ɛ bɛ lat nɔnɔ kɛ luak bɔn nɔ. Ba ram ɛ la society ɛ gɛr ɛ both. Cin tämɛ kular mi ci both ɛ yuɔr piny ɣɔn ɛ nɛ. Thilɛ tomato mi bi ji̱ mak kuɛ wä kɔk kä ji̱ kɔw kä thilɛ ji̱ tomato mi bi ji̱ mak ji̱ kɔw kɔk. Yɛn diaal this year tomato mi kun ci yɛn wä gor wec dɔŋ. Bia kɛ noŋ ŋuam. Bɛ kua̱r diaal cuɔl bɛ kua̱r bikɛ duɔl kua̱r kɛ bɛ lɛ ni ba na ŋiɛc. Bɛ wä ni kä ground. Ala China, I think all of us we read this study. Duŋ China. China mi cam kɛn thɔɔl kɛn ɛ luaŋ ni ci kɛn nhɔŋ ni kɛ ci culture kɛ ɛ both mi dan. But mi ci both ɛ gɔaa ben ben, cɛ kɛ shape, cɛ kɛ force, la ran ɛ jiök ɛ bi kat yik pur, hectare dan ɛ bikɛ yik pur, lo̱k i̱ wal nhɔk i̱. Ca kɛ käp kɛ buɔ̱m, ca kɛ jakä lɛr. The same thing bä ram in la na gɛr, nyier dee kɛ ŋi̱eec bä duel gɔr dee kɛ jiök i̱ yɛn a. Cua ran ci ji̱ ŋuɔ ba ji̱ ruet ba. Caŋ rotdun ni, caŋ rotdun ni. Parenting bä tëëkɛ problem. Kɛn family ni dämɛ ca päl ca gaat ca ŋi̱i̱c. Ɛlɔ ta̱a̱ i̱ wal ila gaat i̱ yian kɛ jɛ wecdan ca päl. Kɛ cäŋ ni nyal gua̱a̱c wee thi̱n mëëdan kurɔ ba ŋa̱c ɛ bɛ explain i̱ weni. Mi cɛ luny jɔk duel gɔrɔ cäŋ cɛ miss ni mini ni ba jiök ti̱i̱ni. Ɛ? Ti tɔk in dial mi dan, you need to explain. Mi go̱o̱ri ka̱c raar mi ji̱n nyal bi yi explain i̱ wi̱ni ba yi ŋa̱c. Ɛ tämɛ ji̱n nyal i̱ jɛ ka̱c raar bɛ wä ben kɛ telephone mi di̱i̱t kuay gua̱a̱ no̱o̱ŋ jɛ thi̱n ɔ. Bɛ ŋut tëë thɛr am thiec jɛ. Tëëkɛ income, source of income dɛ bä ca investigate no̱o̱ŋ jɛ ni. Maybe she may live in Addis Ababa, kuac kɛ mɛn source of survival ɛ wec ɛmɔni. Ti tɔ̱ kɛn diaal thilɛ ram mi lɛt liŋ nɔ ci gaat na nyan. And families, they are not playing their roles. And leaders ni ci kɛn lo role in ci kɛn play. Kɔn gɔ̱a̱r, kɔn intellectual, we are not playing our roles. Tɛn dee kɔn society kulɛ guide. Ɛn tämɛ nɛ kɔn ti dee wec ci kɛn ci kɔn kɛ lɛ ŋɛny ŋuani. Ala ŋäc ŋuani diɛn ëëdan kɛn cɛ thil luɔt. Therefore, that ku kɛn depend kä kɔn, kä kɔn ti thilɛ kɔn ŋäc ŋuani mi thok dee kɔn ci mandan kul serve kɛ jɛ. La ri tɔn mi ci wä guic kɛ rik. Hello, yeah, okay. Tëëkɛ puɔ̱ny mi ci lat, Honorable. Ala system jɛ la wec a ciɛnyɔ. Yeah. Leadership is the one that shape the community, is the one that determine actually the future of people. Ko mi ri guic bɛni. Tëëkɛ do̱r mi cɔalɛ Angles kɛnɛ Saxon kä United Kingdom, tekɛ Highland mi tɔt mi yɛrɛ kɛ ji̱ Gambel naan. But cikɛ system yiath piny bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ruac kɛ jɛ. Kɛn English ti ci kɛn Nuɛri leny kɛ ŋuan wi̱i̱ kɛ lɔ̱ŋ. But cikɛ system yiath piny mi ruac na. So in system mi la lɛr ni ciaŋ ɣöö it build a capacity for people to be creative and to be flexible to build. Ɛ jɛn kuɛ la guic, I know that la ruac kɛ kui̱ leadership in especially security. Mi dee wä kɛ security, then a gua. So ala society dan go̱r kɔn ɛ wä bi kɔn ɛ leaders in a sense that ɛ cäŋ ci ji̱n bia ruec nhiam nath, ruac rɔɔdu kä ruac gɔlu. For instance, kɔn ŋuɛ̈ni tämɛ. One of the things bɔn yɛn ɛ kɔn dee nɔŋ, you know, because bi kɔn ruac kɛ another topic one, but ji̱n puɔ̱n mi yɛri jɛ as a human being. Thilɛ mi gua mi la lek society. For example, mi ji̱n ŋuan mi go̱o̱rä bi tɔ̱ ni ji̱n kɛ män nath, you can never succeed in life. That is the truth. It's very difficult. You may ignore this truth, but let's say cäŋ ti kɛ yio̱w, bi yuuth ni kɛ bi wä tɔ̱ kɛ ciek ram rɔ̱diɛn, bi yuuth ni kɛ bi wä tɔ̱ kɛ nyal pek ram ci tɔ̱ kɛ jɛ. Thilɛ ji̱ composite manner on how to carry yourself. You are careless. So you expose your energy to the world. Bi ji̱n a nothing. We have to be very strong on this because ti̱ti̱ kɛ ti bäl Nuääri kɛ kui̱ kɛnɛ ɣöö ɛn ti danɛ mɛni is very sensible all over. Ni ruac ɛnan lat kɔnɛ as individual. It creates your life itself. Ko ji̱n tɛm mi wuni ji̱n guam mɔni bi yieen nɛn mi go̱o̱r PhD, and then bi kuɔm di ji̱n kɛ lɔcdu. Guan kacɛ nɛ mɔni. So you don't even know that ji̱n mi kun a bless, mi tɛl lɔcdu kɛ raan. Mi ni ji̱n bi la ti kɛ pual puany, la ti kɛ ciaŋ gɔy ti bi dup du bɔ. Tɔtɔ kui̱c kɔn kɛ. So as a society, especially right now mi wek kä wuni, because wuni mi ci wä kuɛn ni ta̱a̱ nan all the civilization. Ɛ wut la car tɔn la ka tɛth ɔn. Ko bi ciek kulɛ jal kä lɔr. Ɛ jɛn bi rual bum ɔni, ko bɛ dul wal bɛ jɛ tɛth, ko bi ciek dɛ bi dap lɔr. Ɛ thilɛ problem. Ko kɔn dämɛ kɔn wuni Nuɛri guicɛ ciek mi tëërɛ cieŋ ma kuɛ mɔni ki nyuɔc ben. Kä wi̱i̱ ca gat ca cam nyith. Bi wut yal i̱ duel guam. Nyɛ ŋuŋ ni mɔ. Nyɛ ŋuŋ binɛ. Cär wi̱n nath bäk. Instead of dee kul pen ji̱ niɛn ko nyuɔc mɔ bä thuk di̱t. We don't do that. The same thing here. Ni kä kɔn kä Gambɛla guamɔni. So in our society, kɔn go̱r kɔn wä banɛ car. The first thing we need to do as individual, whether ti kä West, ti kä South Sudan, ti kä everywhere. Cärɛ. Cärɛ go̱r wä bi ciaŋ cärɛ bi jɛ ka̱n. Ciaŋ cärɛ ko ji̱n bä bi rɔ moc kɛ pɛn bä. Bi duɔ̱ɔ̱r gua̱r piny ko ɛŋu mi go̱o̱rä bi la̱t kɛ kɔr run na̱ŋ dhiec ti bä tini. Kä ɣän, ɛ jɛn bi kɛl ɛmɔ, ɛ jɛn duel kɛl ɛmɔ bi ŋä nyuc ŋɛ ca ni ciaŋ. Ɛ jɛn duel nɔmɔ bi ŋä, what can I do differently? What can I Ma ni gat cikɛ jiɛk kɛ tramadol wal cɔal ŋuni. Ya, ko time dan bi kɔn mani ci time dan kua dɔŋ bä ŋa̱t dan lɛl mi te tɛmɛ ban na wä like, conclusion. Ci summarize dee gua. Ci yɛn ti mi di mat thin wä yɛn ji̱ Africa la yɛn malɛ ti kɛ network ni jiɛk. Ti mi di art. Ko, we need to talk about the conclusion. What is the ŋa̱t di ŋu ba la dɔw. Ci tɛmɛ jɛn go̱r dee kɔn lɔŋ tɛmɛ mi ŋu kɔn gɛk. No, canɛ ku ŋa̱c society dan ci na lɛt. Nyuur di nan di baŋ, ŋuan nyuur kɛ baŋ. O, ŋu la ni mɔ, ci kuc tëëk ti ŋuan di ci suggest ni o. Ram mi yik, ran yik lɛt bä rɔɔdɛ tuɔ riaŋ. Mi ram mi ci lɛt a cam muc mi cam. Ka ci tɔc bɔ a wuk gua̱a̱r mɛ ŋäc. Yeah, ɛn society lɔŋ go̱rɛ contribution dan kɔn diaal. Mɛn diaal riet dämɛ jɔk wɛn ran dee mɛn luɔ̱ŋɛ kɛ lɛn dee a lät. Cɛ ji̱n ɛl bo, duɔ̱ɔ̱p gɔ̱r kä ɣöö dee na kuën. Lat kä ji̱ ya, you should continue doing that. Cɛ kɔn ni yi kuën nɔk tini kɛ through you. So ci ni gɔy kuën ci ni kuën bɔk ni gɛr na. So you need to continue advocating for literacy. La dee na kuën, dee kuën dee lat. Kä nyɔk bä ji̱n kuäär kɛ luaak, you should not give up. Leadership along. Min görkɛ ni legacy. Kɛnɛ ɣöö görkɛ ba dhɔr ba gɛ. La nɛy ti ŋuan. Ɣöö cɛ ji̱n. Mi ɛ ɣöö ci raan rɔ luäŋ, ci rɔ luäŋ ŋa̱c kɛ dhɔr ɣöö Gambɛl ŋa̱c kɛ ŋuan. But ɛlɔ̱ŋ la raan a thiec ɣöö mi cäŋ ci rɔ luäŋ kä society ŋut cucɛ. Ɛŋut la contribution dämɛ. Thilɛ mi ca ci rɔ luɔt, thilɛ mi ci rɔ gɛr. So you are doing a very amazing job. Rol Africa, min jiɛk ɣöö leaders, ci kɛn ruec tɔ. Ci ruec ni leaders. Kɛ ɣöö kɔn, ti kɔn kɛ colonizers. Every system tëëkɛ colonizers. La, tëë ram mi te wi̱i̱du gua̱a̱mi, ram mi te wi̱i̱dun gua̱a̱mi, la bɛ rɔ moc ni di passive ni te guic ɛ bɛ use. Cɛ leaders, they are a risk kä Africa. Ni tekɛ ŋi̱th, they are a risk. Kɛ ɣöö tëë system mi guic na ni nhial, a ben in guam. Go̱o̱r ni ti weak minded. Ɛnɔn. Cɛ Gambɛl bä tɛm mi wa ruacɛ ram mi jɔc, mi jɔc in dhɔŋ ŋa̱t. Dee kɛ gua̱a̱th tɔt dee rɔ gɛr, kɛ gua̱a̱th tɔt lɔ. Ɛnɔn. Kä ja̱a̱n in tɔ, thilɛ mi lɔrɔ. So, raan min luäŋɛ bɛ luäŋ kɛ lɛn, min luäŋɛ bɛ la. Kä ɣöö banɛ wä lɛt. Cɛ ɛn dan mɛni. Ɛ duɔ̱p kɛl lɛ jɛ luaŋdɛ. But ɛ ɣöö jɔɔcɛ yɔ, mi jɔɔcɛ tëë ram wecɛ nɛn. Mi cɛ wä nɛn ram ɛ ci gɔ̱rä kä ŋot ɛ lɛt ɛ kɛ tetdɛ. Dɔ̱ŋ dee raan wä jɔɔc dee wä mi dɔ̱ŋ dee wä lat. Inɔnɔ. Ala min policy cual i̱ Tureŋ ɛ cɛ use, min cɛ lath kä bokdä. I really mean it. Kä cä car ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p in dee nyuɛn dee woc dhɔran kɛ jɛ. Ca car kɛ duɔ̱ɔ̱p in bɛr. Kä mɛ ta̱a̱ ɛn tɛ, nɛy diaal tekɛ circle ci kɛn ɛ ŋa̱c. La mi jäl nɛy bi ram ɛ lɛl kɛ jiɛpdɛ. Ala tëëkɛ tam, tëë rɛc mi nɛy kɔk. La kɔn dan diɔk. La rɛc tëëkɛ 500, rɛc mi di̱t lɔ̱ŋ, tëë 500 bär. A jɛn ɔ mi nɛy thɔɔk mi ram ɛ kurɛ wä käm raar, ram ɛ kurɛ wä käm raar. Cua la, cua kɛ thop yio̱w kuthi, yio̱w kuɔr duɔth. Yio̱w kuɔr duɔth cu nɛy wä nyuur kɛ ŋa̱t kä cafeteria nɛy wä math kɛ cay. A jɛn policy tɛ. Thilɛ wä, thilɛ wä. Ɛnɔnɔ, mɛn juɔr mɛ kɔn, ala mɛn juɔr, lakin bi ram ɛ jiɛpdɛ käm raar, ci na lo̱ŋ ni rɔɔdiɛn. But ɛ jɛn ɣöö raan, nhɔkɛ ni ɣöö raan ba self reliant. Ɛ raan bɛ tekɛ luaŋ, thil ram mi thil luaŋ, mi kua i̱ jiö ji̱n ɛ, ti kɛ value. Ɛŋu dee raan ɛ ku lo̱k thi̱n? Ji̱n ɛ ca bä miɛn, ji̱n ɛ ji̱ raan. Ɛŋu jiɛk thi̱n? Ko̱mi lat kɛ ca dak na rɔ wuni. But na lɛ, cɛ raan muc ni jɛ ŋa̱t ɛ ɣöö raan bi dee bɛ te ben kä ji̱ kɛ ruun diaal. Ma nɛmɔ cɛ lɛ ram mi puɔl puɔ̱nydɛ. A jɛn ɣöö muc ni ɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ rɔ lɛ dee kɛ bɛ rɔ luäŋ. Ni ŋuan bɛ wee raan dɔ̱ŋ ŋa̱c ca raan. Ma ji̱n bä ruun dee te mi dee luäk. But mi ku mi̱eth ni jɛ bɛ i̱ luäk ɛŋu? Mi ru mi̱eth ni jɛ kɛ rut. So policy cɔal Tureŋ a jɛn ɛn cä guic bi nyuɛn bɛ wuc kä kɔn. Kɛ ɣöö ci kɔn lo̱ŋ ni rɔ. Tëë nɛy rin thil luaŋ, bakɛ yi̱k, bakɛ pi̱t. Inɔnɔ. But ɣöö te dee ti pol pa̱nykiɛn dɔ̱ŋ bi raan kuɛn bä bɛ ŋot kuɛn depend kä ram mi dɔ̱ŋ. Kä la ro̱l an, la ro̱l an ci kɔn can. We are not poor. Ci kɔn can. Mi ji̱n guic yɛ lɛn ro̱l Nuɛɛr mɛ, ɛ ben wec mi yo̱o̱ thil ro̱l Nuɛɛr. Ca yɛ dee jiö to, i̱ mun mɛ to, ci bi lɛt thi̱n i̱ kɛ mun di jɛ kak. Extra te go̱r di kɛ lɛ. Yiër ka piny baŋ kä yiër. Ji̱n ɛn buɔy ru te yiër ca mac rɛ ro̱l an. Te yiër ca mac ni pa̱nykiɛn. Di buɔy di yuɔr yiër di kɛ wal. Kä kɔk yɛ wal, di yio̱w di kɛ jɛ kɛ wal. Di moc man pɛlɛn di kɛ pieth. Di tuɔrä di kɛ lat. Di jiɛn kɔn diaal kɔn la dhiam ni kɛ rɛy ruɔp, ti cɔl i̱ buɔw, ti cɔl i̱ kɔt, ti cɔl i̱ thou. Dhiam ni kɛn tämɛ kɛ time mɛn ni rɛy ruɔp Nuɛɛr mi ci wä kɛ ki̱n ni kuc. Ci kɛ collect. Kiɛ ti kɛ capital mi tɔ la nyiŋ jiök in noŋ ɛ ŋa̱t. Dɔ̱ŋ bikɛ lɛ moc kɛ yio̱w ti tɔt. Ca kɛ duɔl piny, ca kɛ duɔl piny kä dee jiɛn, kɛ dee thua̱a̱ri, kɛ dee buɔ̱ɔ̱ni, kɛ dee ŋukä. Mi ben ɛ Gambɛl in gua̱ndan, ci rɔ lep, ci rɔ juɔ̱r thuk. Kɛn thua̱a̱r ci kɛ lath kä ki̱n ni kiɛn, kɛn thua̱a̱r la wä kɛn thua̱a̱ŋ bä. Ci kɛn pɛth jɔk dee naŋ kɛn kɛ thuɔ̱k. Tëë ram ɛ wee ro̱l dɔ̱ŋ dee rɔ gɔ̱n kä ɛn tɔ̱rɔ̱nɛ. Ala kɔn ci kɔn can. So, ɛ mɛn bi nyuɔ̱n woc ɛ Tureŋ. Tureŋ mi ca legalize the community kɛɛliw. Kä community bɛ negative criticism. Mi kuɛ criticize ni wrong people. Dee pɛl, dee pɛl. Ko nɛ ri kulɛ lɛt, ti cuc ran kɛ lɛt. Ba kulɛ wä bɛl, i̱ ko cɛ ram mi, kɛnɛ ram mi nyuɔ̱n, kɛnɛ ram mi lo̱k lat, bi wä corruption ni kɛ lat guɔ mi. A ca kulɛ sign ni ram mi ci mi jiɛk wä lat. Ba la ŋa kɛ ŋu, kɔn dämɛ nɛ rɛw, gaat cik da̱ŋ rɛw, kä gut thi̱n. Gat ram mi luäŋ a lat. La but lat luäŋ a gɔl. Gat ram mi thɔɔl a gɔl. Kä pɔl puɔ̱nydɛ, thɔɔl a gɔl ɛ gat ram. A jɛn ɣöö cuc ji̱ gɔalɛ. Gat ram ɛ luäŋ ɛ gɔl ɛ lɛtdɛ. Ɛ yɔ mi cu ji̱ gɔl gat ɛ ba gat ram kueth wuu ŋa̱k ɛ tut jiök. Ɛ jiök ɛ gat ram. Raan dee raan däm gat däm raan dee raan kɛ jac. Ɛŋu ca kueth ni gat ɛ puɔl puɔ̱nydɛ mɔ. Kɛ mi a wä gat ɛmɔ gat ɛ jiök ɛmɔ. Gat ɛ lo̱k lat ɛ jiök jiök. Dee liŋ dee liŋ. Dee wä lɛ. But kɛ ŋa̱c ba kueth ni gat ɛ jiök bä tɛl ni ciötdɛ wa gat ma ŋa̱k ɛ jiök. Ɛnɔ so tɔ̱tɔ̱ni ci kɛn bä gɔɔ dhɔran ci kɔn ɛ ŋa̱c ɣöö thil ram mi dɔ̱ŋ dee gɛr gɛr kɔn a kɔn bi jɛ gɛr kɔn. So ti ram mi kɛ luaŋdɛ mi bɛ lat. Ɛ jɛn in dee lar ɛ yɛn ɛ lat yɛn mi gɔaa lɔŋ. So keep it up, keep it up. Ɛn bä cuɔ̱ŋ gɔaa but policy lɔŋ ɛ jɛn tuurɛn. Tuurɛn ɛ jɛn policy. Ɣöö bi na support ni rɔ ci na bä miɛn ni rɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö bi dhɔr bɛ kulɛ continue. Tuurɛn banɛ kɛ bɛ la slogan. Yeah, ɛ slogan, ɛ slogan. Ɛ jɛn tuurɛn kɛ ɣöö bi ɛn tuurɛn tëëkɛ guideline. Ɣöö tëë nɛ dhiec rin ni ba kɛ luäk ba kɛ bikɛ miɛth. But tëë ɛn puɔl puɔ̱nydɛ bi support ni gat guur bi jiök gat guur ɛ bɛ jɛ moc kɛ income bɛ jɛ moc capital. Ɛŋu go̱o̱rɛ di luäŋ alä ni mɔ. Banden. Banden. Bɛ jɛ moc capital. So yio̱w ti naŋ kɛ run mɛ luny ni kɛ ram mɔ cɛ rɔ gɛr already. Bi ram mɛ dɔŋ gɛr, bi ram mɛ dɔŋ gɛr. But ci na bɛ miɛn rɔ. Strategy mɔ jɛn ɛ gɛr gura gɛr ni rɔ diɛn kɛ jɛ. Ko gura gɛr. True. Cɛ nyur baŋ. Bi yɛn cien te kɔn da̱ŋ diɔk mi te gat man da̱ŋ ni ci bin mi go̱o̱r lat kɛ jɛ kɛ kɔn te kɔn kɛ te da̱ŋ ŋuak bi kɔn duay yio̱w bi kɔn jiök lem rɔ duɔr bi nyur kua. Sure, sure. Bɛ rɔ moc kɛ wi̱c mac di mi lɛr thin. Ɛ jɛn kɛn Jewish te, ɛ puɔ̱n ni kɔ lath bɛ rɔ withdraw. Yeah, ɛn cɛ thuɔk guamɔ, cɛ thuɔk ɛn gua. This is my conclusion. Yeah. Ko yien bi honorable Gatluak kulɔ naŋ ɛ duni kɔ conclude, ɛ? Gua. Banɛ cukɛ. A ta̱a̱ kɛ puɔ̱ny go̱o̱r da̱ŋ rɛw ti go̱o̱r bä lat. Mɛ nhiam ŋa̱ jɛ ɣöö te kɔɔrɛ ciaŋ cucɛ. Cuc kɔn ni ɛ kä jɛn Gambɛl mɔ tiɛɛkɛ ni ti go̱o̱r ɣöö dee raan tekɛ mi lätdɛ. But thilɛ mi dee rɔ luäŋ kɛ yɛ. Thilɛ mi dee jɛ thaadu. Raan ci rɔ dual luäŋ out of nowhere. La ti ni kɛ mi luäk ji̱. So mi ji̱ ram kɛl kä kɛ nɛy ti ci nɛy tɔ̱. Go̱rɛ ɣöö bi ciaŋ cärɛ ka̱n kä ɣöö cu go̱rɛ ɣöö bi tɛn ɔnɔ. Ruacni. Ruacni kɛ na. Läthni piny ɛmɛ go̱ri bi lar ɔnɔ cu poc. Thi̱n ci carɛ jɛ ɣöö bi kɔaŋ tum a tomni. Cu diɛɛr kɛ tik kɛ ɣöö kɔn banɛ li̱w kɛ kɔn run kuɔt ti a ben kɔn diaal. Kɔn nɛy diaal ti banɛ li̱w. So puc te kɔn ɛ ciaŋ cucä. Ɛn ciaŋ te kɔn thi̱n guamɛ ci ɛn kɔn ji̱ honorable Gatluak kä Canada guamɛ ni ki Australia ki US. Ti raan kɛ baŋ ko mi ci go̱o̱r kɛ la̱t kɛ juɔk dɔ̱ŋ ri la̱t jek. But Gambɛl mɔ cäŋ tëëkɛ ram mi go̱o̱r lɔcdɛ ɣöö bɛ la̱t jek ki Junub Sudan mɔ ya yar nɛy ti nhɔak ni ɣöö ba yio̱w kual kɛn tɔ̱. Ci raan ɛ dee luäŋ kɛ mi jek kɛ jɛ. So here is the thing. But go̱o̱rɛ ɣöö bi kɔn ji̱ raan as individual. Ko teni kɛ ciɛŋ cärɛ ko cu tekɛ cu te nɔnɔ. Go̱o̱rɛ ɛn mi go̱o̱ri bi luäŋ kɛ lätni la ji̱n lätni. Ciɛn tɛm ruac ko pay yien latdä ni. We have to do something as small as something. Ko mɔ kɔ lani jɛ bi kɔn te nɔnɔ baaŋ. Ikɛ ɣöö thilɛ mi wä cɛ bi gua. Okay? We have to think. We have to do something. Rɛwdɛ min puɔ̱nydɛ diɛn go̱o̱r dee mathin ɣöö kɔn canɛ cär kɔn canɛ kɛ ŋi̱ethan canɛ jɛ moc kɛ ciɛŋ ruaacni ti te kä buɔ̱ŋni. Ko̱n tämɛ ji̱ raan mi min kui̱ la dɛɛk kɛ na i̱ ciaŋ cäriku mi la nyuur bi car. Mi bi kɔn cuam ni kɛ muaŋ ni ciaŋ wäär kɛn cäŋ däär pek dɔ̱ di kɔn la ni ciaŋ ci kɔn nyuur bi rɔ wee ji̱ raan bi nyuur bi rɔ car kɛ ɣän. Ɛŋu la jal ni duɔ̱ɔ̱p mɛ kɛl mɔ ni ciaŋ bä ri̱c ni kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p New Land an bä all the time. Dɔ̱ŋ cɛn dee rɔ gɔl duɔ̱ɔ̱p nɔ diɛn ɛŋu mi la riɛk. We need to ask ourselves. Ɛ jɛn gua̱a̱ bi change bɛ kulɛ ben kɛ jɛ mɔnɛ. I think wi̱c muɔ̱n kɛɛl la na gɛr rɔɔdiɛn. Ni ɛ kɛn nɛy dee bo̱o̱r tin thilɛ mi leny kɛn ɛ kɔn. Kɛ ɣöö kɛ run di kuɔt tëë pay wä kiɛ kɛ run kudar tëë wä cuc kɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ni ɛn duëlkiɛn mi cu guic kɛ kɛ duël ti ŋuäni duël kɔn ti te kɔn kɛ guɔɔr ti gɔw ti cieŋ kɔn thi̱n. So as a young person mi te kä Gambɛl kiɛ ti kä South Sudan, cäŋ ni mi ci situation cɛ gɔaa kɛ ji̱ lɛp waŋdu kä teni kɛ cäŋ cärä kɛ ɣöö ŋu mi di luäŋ kɛ lätni. So mi ti kɛ pay kä thilɛ mi luäŋ kɛ lil go̱o̱rɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱p bi jɛ yi̱k la̱t. Go̱o̱rɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r bi yi̱k la̱t. Ɛ jɛn. Ɛn ɛ jɛn dee ma thin ɛn ɛmɔni ɣöö di̱t i̱ kɔn ca rɔ kɔn com ko banɛ tekɛ ciɛŋ lät. Puɔ̱nyni la individual. Puɔ̱nyni la ji̱n kä ruaadu. Ko a ciɛn ɛ go̱o̱rɛ bi dependent kä na. Go̱o̱rɛ ɣöö di̱t i̱ bi teni at least something mi bi lät kä ruaadu la ji̱n. Bi gua̱a̱th ben. A teni kɛ gua̱a̱th kɔn society ba gɛr. Ci society ni diaal guic kɔn wi̱i̱ muɔ̱n gɛr kɛ system. Ci yɛn ciɛŋ la ciɛŋ kɔn kɔ run ti kuɔr kɔn. Ci na tekä civilization mi wec la real system mi kä. System mɔ bɛ na kɔl bä luäk ko bi nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ dee raan ni rot in luäŋ kɛ lätdä kä bi kɛn kɔl bä la̱t. Ɛn ɛ jɛn dee com ni kɔn mɔ di̱t i̱ kuenɛ kɛ buɔ̱ŋni. Cu nyuur baŋ ti kɔn rɛy internet ɛn tämɛ. Di̱t wä kä phone nɛy ti ŋuan tekɛ smartphone. Di̱t wä kä phone kiɛ di̱t wä kä internet beth naan. Di̱t wä printed, di̱t bä kuën. Ŋiɛthu a ci te baŋ. Mocɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r, yɛn a thok Nuäärä mocɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r. Mi wi̱i̱ ŋiɛthu mocɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r i̱ ciaŋ. La duɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ wee mam piny mi bi luäŋ kɛ leni la ji̱n. Gɔaa. Cɛ gɔaa. Ci kɔn time. Ɛn a thank you. Ya, cɛ gɔaa, cɛ gɔaa, sure. Ya, ci kɔn time mi di̱i̱t, ci kɔn naŋ kä gɔaa ti lat kɔn kɛn diaal gɔw kɛ. Go̱o̱r kɔn a dee nɛ kɔn dee rɔ̱diɛn gɛr. Kiɛ dee kɔr gɛr bä. Tin ci a lat kɛ ti gɔw. Ci ɛn ca agree kɛ point ko, kɛn ɛn man as a head of the family, bɛ role in di̱t ni jɛn bɛ yi̱k play. Ko dee family de wä nhial de, ko ram kɛl mɔ family de wä nhial. Kä wä ram rɔ̱diɛn family de wä nhial run, bi community bɛ wä nhial bä. Ŋa̱t de mi cɔal i̱ Turɛŋ bä. Ɛ jɛn ɛn gɔaa bikɛ jɛ bä kɔn lɔŋ. Turɛŋ, a cäŋ ci kɔr bi support ku lar te imagine ŋa̱t, assume that wunɛ nɛ kɛ yɛn garan. Thilɛ ji̱ yio̱w ti ro̱ŋ ti di dämuɔɔr yio̱w kä tok business kɛ. But ni ti tɔt run i̱ business du kɛ. Ɛn dämuɔɔr mɔ a wä lɛt. Cäŋ wä kap ni pɛm. Luäk ni jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn dee lat jɛ kɛ jɛ. Di wä mi te ram mi engineer mi ci jek mi site constructor. Di thiec wä ta̱a̱ kɛ dämaar mi thil lat mi dee bi lɛt kudu. Kiɛ mi ci jek gar mi tekɛ buɔy ni bä di jiök gar mar a guam bä kudun bä wä lɛt thin. Ɛnɔ, bɛ la bi ɣɔn ko di go̱ri jɛ lat. Okay, mi kuthi cu lɔr ti rukɛ duɔ̱ɔ̱r. Di moc kɛ capital mi bɛ wä lɛt kɛ jɛ. Ɛn tɔ̱tɔ̱ go̱o̱rɛ jɛ ɣɔn ɛ jɛn di lɛt yɛn tämɛn guɛ jɛ. As ŋa̱t political leaders role in di̱t kɛn dee play tɔ. Kɔn in policy ni la kamä ni kɛ raar ti bi society guide ti bi cɔal ɔ bi naar ɔ gɛr kɛ. La ka lat kɛ kɛ policy ni bakɛ gɔr. Guɛ jɛ in political leaders go̱o̱r kɛ lat mi di̱t, community leaders bä go̱o̱r kɛ lat mi di̱t. Kɛn community leaders ci duin bia bit baŋ, ci duɔl baŋ bi kɛn kɛ lat. Mɛn duɔl bi dee society wun nhial jɛ bä economically bä go̱r bikɛ lɛr thin. Bikɛ kumɛ bi kɛn luäk kɛn community leaders. Kɛ wänɛ kɛ kuar kɛ bɛ lɛn ti piny. Nɛy tin kɔ̱kiɛn parent. Parent ci kɛn role in ci kɛn play in term this time. Baka ca päl gaat wä rɛy car baŋ jin wi̱i̱ ma te gaat yan ŋɛ dämɛ kɛ Panadol ni. Math kɛn Panadol ni. Thil ŋa̱t dee kual cual ŋa̱t, I don't know. Drug and math kɛn kɛ Gambɛl yan kɛ jɛ. Cikɛ jiɛk. Kɛn generation mi cɛ kulɛ jiɛk mi cia wä jiɛk jɔɔdun ɛŋu kula future. Ko ŋa̱t mi ci mi te nɔ mi run cɛ gat a bu luɔŋ a piɛt bɔ. Ci society cɛ ku run disorganized cɛ jiɛk. Ɛn nɔmɔ kɛn parent ni go̱r ɔ bikɛ lɛt ɛlɔŋ kɔ tëk mi dee parent ni lat mi ci kumɛ jɛ dee lat. Kä tëk mi dee kumɛ jɛ lat mi ci specific ŋa̱t individual ɛ dee luɔŋ kɛ lɛn. Mɛn dɔ̱diɛn elite ni Nuɔri diaal ɛn gɔr tin gɔar go̱r ɔ bikɛ lɛt. Ci nɛy tin gɔr buɔ̱ŋni, dee ran buɔ̱ŋni gɔr, dee ran na cum bɔ. Dee caru gɔr social media, people are learning. Ɛn ɛn duɔ̱ɔ̱p go̱r di contribute kɛ jɛ mɔ di nɛ ku di kɛ luɔk kɛ jɛ. Ki di lɛt bɔ di kɛ, di duɔ̱ɔ̱p di lɛt create kɛ jɛ. Go̱r lɛ ran dial. Nyier bɔ nɔ. Yɛn guaar ɛn tämɛ ran ci go̱r ba ji̱ kuɛn a wut mi lith. Mi go̱r ba ji̱ kuɛn a wut mi ŋäc ji̱ luäŋ rɔɔd. Ɛ cäŋ ma yɛn rɛy ŋuan ni jɛ. Ram mi tekɛ kak dee wec mi tekɛ ɣɔk. Kä tekɛ rɛc mi la gat a luäŋ ko kokɛ jɛ buɔ̱ŋ naŋ a jɛ duel gɔrkä. Leny ram mi ŋäc thok buny kɛn thok li̱th mi te rɛy Gambɛl baŋ mi thilɛ mi lät kä na. Kɔn wi̱ny muɔ̱n ci thok. Wi̱ny muɔ̱n economy. Mi ti kɛ thok mi thilɛ economy mi luäk nak jɛ thilɛ luɔt. Go̱rɛ jɛ bia ŋa̱c bi go̱r ba ji̱ kuɛn. Ɛnɔ bä mu yɛn wä lɛl ci ɛn tämɛ cɛn, tämɛ nɛn yɛn ɛ wuni. Lakin nyɛrɛ bɛl ɛn tämɛ kɔ yɔɔt nyɛr rɔ, kiɛ mu nyɛr rɔ kɛ wuɔth. Kä wä ɛ interest wuni mɛ nɛn nyɛrɛ. Wä wuni go̱r kɛn wuɔth kä go̱r kɛn nyɛr ti dɛɛr. Ɛ situation ɛ jɛn wä ɛ choice wuni kɔ nyal lɛr ɛn mɛ go̱r wudɛ. The same moment ni nyɛr bä run mu kɛn wä lɛr ɛ la wä nɛ go̱r ni wun mi tekɛ luaŋ. Ɛ ci wun mi thil luaŋ ci bi nhɔk. Mɛn wun bä run bikɛ lɛt. Kɛ ɣöö bi raan ɛ go̱r ɣöö nɛ bɛ nyal bɛ yi̱k jek. But mi pek dee ɣöö bi yɛn pek kɛ wur mi ci jek mi ci rɔ cuk mi bil bil wi̱i̱ car. Thilɛ mi bi kɔn luäk thi̱n. Ɛ nyɔk. Kɛn nɛy den te rɛy wec ɛ la gat Ethiopia kɔn kɛl ɛ te Gambɛl. Kiɛ ji̱n wär te wec dɔ̱diɛn ɛ ti kä South Sudan bä. Ala ram ɛ guic ji̱ mɔ mi ci duɔ̱ɔ̱r luäŋ mi lät cin tämɛn bunyɛ te Gambel. Wan ran wan ji̱ ko bia lɛt ɛ kɛ kɛl. Duɔ̱ɔ̱p in gɛɛr kɛ rɔ rin ɛ bi ran lɛt mi ti mɛɛdu mi buɔ̱ny la̱t ɛ kɛl. Mi ti duɔ̱ɔ̱p di rɔ gɛɛr kɛ jɛ bi lɛn kɛ jɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱p na rɔ rin gɛɛr ti ka Addis Ababa mi ti kɛ ta̱y mi tɔɔr cieŋ ti duël gɔr kɛ ɣɔnɛ. Cieŋ la wɛ thop ni cay kɔ hotel kiɛ cieŋ la wɛ lɛl ni ŋu. Thilɛ mi yɛrɛ. Wän lat ci mɛn jiɛk mɛn wi̱i̱ lɛl yio̱w thilɛ lat mi jiɛk. As long as lat mi puɔl puɔ̱ny thi̱n mi thilɛ mi bi ji̱ luäŋ thi̱n. Cu mi ɛ lat mi gɔaa mi nɔmɛ tay ka bi ni pɛm wi̱i̱ car thop bi ni kuan thop bi ni cay. Lɛl nuŋu ɛn te diaal ɛ tɔnɛ. Gɔw kɛ jɛn ɛ di lar ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔŋ kɛ time mi ci kɔn ɛ naŋ kɛl. Ci kɔn wä bär ya go̱r ɔ bi lɔp mi ci jek bi luth rat dɔ̱diɛn. Ok, mi guic ji̱ thil mi di ram dɔŋ lɛn thin bɔk ci bi pɛl. Cɛ gua ci ɛn yien ci lɔcdɛ jɛ tɛth kɛ ji̱. Ɔ ci ben. Keep going. Gɔaa lɔŋ ya kɛn discussion ti dene gɔw kɛn ya. So mi ci another time gɔaa ba kɛ lat kɛn ti kɛn in la dor a gɛr la gɔaa bi nara lat tok kɛ idea ni thaŋ guɔni. Ci ɣöö dɔ̱ŋ dee ran leny na kɛ ŋäc ŋɔaani, but tha̱a̱ŋ gua̱n tha̱a̱ŋ idea la käm Kuoth ji̱. So mi ci ti ran te idea is better ɣöö dee ran ni share kɛ nɛɛkiɛn. Ɛnɔnɔ. Cɛ gɔaa lɔŋ ɣöö cɛ na part of this live show. Ɛni cɛ gɔaa. Gɔaa. Gɔaa lɔŋ. Ɛni gɔaa bia, ya gɔaa bia guth bia te mal ya bia thiaŋ mal.